nyoog ntawd tab tom yog lub 10 hli uas nplej txhawv txhij thiab nplej pib too ntawd. Kaj ntug rau tag kis tshiab ntawd ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm hais tias, Me tub Kob Lawj Xeeb, hnub no nyob rau pem qaum zos pem, lawv ua ib rooj plig rau pem yuav kom koj niam wb mus koom lawv thiab no, tiam sis ob hnub no nplej too thiab txhawv txhij lawm, nas noog los coob coob tas zog. Yog li koj niam wb tsis khoom es nyab neb nyob xwb no ces neb mus rau nram teb, mus khi khaub hlab rau kom nas noog tsis txhob los mus noj noj nplej. Nyob tsam ib pliag txog thaum nplej siav ntawd ces nas noog ho muab noj tas ib nrab lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Ua li los mas kuv txiv, niam neb los tsis khoom thiab ces neb tsis txhob ntxhov siab os. Tej nyuag no hauj lwm me me xwb, nyab wb mam li mus ua. Ces nyob rau tag kis ntawd noj tshais tag, Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd thiaj li txawm tuaj mus saib nplej rau puag nram teb. Thaum nkawd tuaj mus txog rau nrad kuj yog ib hnub tshav ntuj nrig cua nplawm ntws, ho noog mas coob coob tas zog, pom cov piv ces ya tsheej sob rau nram cov hav nplej lawm xwb. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm muab kiag tau plaub txoj hlua khaub hlab dawb los, nws thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau, txiav kiag tau plaub tug pas xyoob los thiab muab plaub txoj hlua khaub hlab dawb ntawd coj los mus khi kiag rau plaub tug pas xyoob. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Koj niam, teb ntxhab ntxhab thiab nplej los siab siab ces koj mus tsis taus, koj nyob twj ywm ntawm tsev no tos kuv, tso cia kuv coj plaub tug pas xyoob no coj mus txhos ncig rau qab teb luaj teb tas, saib qhov twg fab los kuv nplawm me ntsis rau, tso kuv los wb mam li mus. Paj Txiv Duaj thiaj li hais tias, Koj txiv, yog li ntawd no ces kuv ho yuav mus xawb seb ho puas tshuav dib lawm, yog tshuav no kuv mus de seb puas tau ob peb lub dib rau peb coj mus noj rau pem tsev thiab. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm nqa plaub tug pas ntawd coj mus txhos tsuag tsuag rau plaub cev kaum teb. Thaum nws mus txog rau nram qab teb nyob rau nrad muaj ib tsob ntoo vaj khaum loj heev nyob rau nrad. Ua cas nws saib rau saum tsob ntoo vaj khaum, ces txawm pom muaj ib tug liab zaum tib pob rau saud, ntsia ntsoov tuaj rau Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ua cas niag liab ntawd yuav mus seej tag npaum li? Kheev lam nqa phom tuaj mas kuv sim tib phom rau seb ho puas tau coj mus noj ib nyuag pluag thiab mas. Kob Lawj Xeeb xav li ntawd tag ces ua cas tus liab txawm cia li nraim zog rau tom ntej lawm. Kob Lawj Xeeb los mus ncig xyuas qab teb luaj teb tag, qhov twg fab kuj muab nplawm nplawm me ntsis rau. Thaum Kob Lawj Xeeb rov los mus txog rau pem tsev teb ces Paj Txiv Duaj twb de tau ib kawm dib los mus txog rau pem lawm. Lub sij hawm ntawd los twb yuav tav su lawm thiab. Paj Txiv Duaj txawm hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Koj txiv, qhov no rau pem tsev los ib nyuag qho thiab, yog li kuv twb npaj tau su lawm, ces cia wb noj su tag tso mam li mus. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Ua li. Paj Txiv Duaj txawm los mus rau tsuag tsuag tau su rau nkawd noj tag. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Koj niam, kawm dib no hnyav hnyav cia kuv mam ev tso koj nqa rab txhuam ua ntej xwb. Ces nkawd twb sawv kev los nram teb los mus txog rau puag pem hav zoov ib nyuag qho deb lawm. Paj Txiv Duaj txawm hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Ub, koj txiv, ua cas koj twb kom kuv nqa rab txuas no es kuv cia li hnov qab tsis nco qab nqa rab txuas los lawm. Yog li ntawd ntshe koj yuav tau ua kuv luag wb rov qab mus nqa txuas rau nram teb tso pob. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Koj niam, yog li ntawd no ces qhov no rau nrad los ib nyuag qho thiab, laj laj mus laj laj los, es cia koj nyob no tso, kuv khiav khiav rov qab mus nqa kuv mam li los xwb, nyob tsam koj laj laj mus. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm muab kawm dib coj los mus txo kiag rau ntawm ntug kev thiab kom Paj Txiv Duaj nyob rau ntawd tos. Kob Lawj Xeeb thiaj li tuam sas ntws rov qab los mus rau puag nram tsev teb lawm. Tib lub sij hawm ntawd, tus poj liab puag ta uas Kob Lawj Xeeb saib es zaum tib pob rau saum tsob ntoo vaj khaum. Tus poj liab no tsis yog ib tug liab dog dig li tej liab pem hav zoov, ho yog ib tug poj liab dab phim nyuj vais. Ub, thaum tus poj liab ntawd los mus pom Kob Lawj Xeeb tag, ces kuj ua rau tus poj liab ntawd nyiam Kob Lawj Xeeb heev li lauj. Saib sab twg tuaj mus los ua cas Kob Lawj Xeeb yuav mus zoo nraug tag npaum li, ua rau tus poj liab ntawd xav tau Kob Lawj Xeeb los mus ua nws tus txiv. Ces lub sij hawm ntawd mas tus poj liab yeej soj thiab raws Kob Lawj Xeeb nkawd qab los mus lawm. Thaum tus poj liab saib zoj Kob Lawj Xeeb rov loo rov qab los mus rau nram teb lawm ces tus poj liab ntawd thiaj li yees siv txia ntshis ua tau ib tug ntxhais hluas nkauj Hmoob, txawm taug kev ncaj nraim los mus rau ntawm Paj Txiv Duaj. txawm ua txuj los mus nrog Paj Txiv Duaj tham thiab noog Paj Txiv Duaj tus kheej ib qho zuj zus. Ub, thaum Paj Txiv Duaj nws qhia nws tus kheej rau tus poj liab tag lawm ces ua cas Paj Txiv Duaj saib tus poj liab ntawd txawm cia li ua ntsej muag hnyav zog, ob lub qhov muag daj rhuv liab ploog, ho tib lub ntsej muag mas txoom tag, yeej tsis yog ntsej muag neeg li lawm. Txawm ua rau Paj Txiv Duaj ceeb tag, Paj Txiv Duaj thiaj li txav zoj rau nram hav nqus nrig zoj tso, yuav tawm tsam nrog tus poj dab ntawd no. Tiam sis tib lub sij hawm ntawd ces tus poj liab los yog tus poj dab phim nyuj vais no twb mooj kiag tau Paj Txiv Duaj lawm. Tshuab kiag tau tib pas khawv koob rau Paj Txiv Duaj xwb ces cia li ua rau Paj Txiv Duaj ua tib tug qhov muag ntsu lug ho tsis meej pem tsis nco tom ntej tom qab, ua tus me tes taw muag luav lawm xwb. Tus poj liab ntawd thiaj li txawm nyooj laug laws yuav muab Paj Txiv Duaj tom. Tiam sis tam sim ntawd zoo nkaus li txawm hnov Kob Lawj Xeeb taug kev nrov pij poog nce toj nrad los lawm thiab. Tus poj liab thiaj li txawm hnya zog rau Paj Txiv Duaj thiab hais tias yog koj tsis xav tuag ces cia li mus kom deb li deb tau ntawm thaj chaw no. Tus poj liab hais li tag nrho xwb ces ua cas Paj Txiv Duaj txawm tig loo rau tom hav fab, maub rig ruag mus lawm. Thaum no tus poj liab thiaj li tig tib ntxees yees siv txia ntshis ua tau Paj Txiv Duaj. Lub sij hawm no mas tus poj liab twb los mus noog tau txhua yam ntawm Paj Txiv Duaj tas lawm, ces nws thiaj li yuav yees siv txia ua Paj Txiv Duaj los mus ua Kob Lawj Xeeb tus poj niam nrog Kob Lawj Xeeb los mus nyob rau pem tsev. Kob Lawj Xeeb ncaj qha los mus txog, tus poj liab thiaj li txawm ua ntsej muag luag nyav rau Kob Lawj Xeeb thiab tias koj txiv, koj twb los lawm los? Ntshe sab koj heev li pob. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias aw, koj niam, kuv los lawm os, tsis sab kuv thiab, ntshe koj laj tos kuv heev li pob. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li rov loo los mus ev kiag lub kawm, ces thiaj li muab kiag rab txuas rau niag poj liab nqa. Nkawd thiaj li txawm taug kev ncaj qha rov qab los mus rau puag pem zos lawm. Ob, thaum rov los mus txog rau pem zos, ces niag poj liab tsis paub ua tshais ua hmo, tsis paub ua zaub ua mov rau lawv noj lauj. Niag poj liab yuav los mus ua los tsis txawj, tsis mus ua los ntshai nyob tsam ib pliag lawv paub. Ces thaum no niag poj liab thiaj li ua txoj mob lawm. Ua txoj mob pw da lua rau tim txaj sawv tsis tau li lawm ntag. Kob Lawj Xeeb thiaj li los mus hais tias koj niam, koj mob qhov twg ua cas hmo no koj pw ntxov ua luaj li? Niag poj liab thiaj li hais tias xyov thiab tiag koj txiv, ua cas hnub no wb mus nram teb los txog tsev ces zoo nkaus li kuv pheej nkees nkees tsis xis neej li. Es nej mam li npaj hmo nej noj tso, kuv yuav pw ua ntej lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm xav tias tej zaum mus ib hnub nram teb los tshav kub kub, es ntshe tus poj niam ho sab sab nkees nkees thiab xwb. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm los mus npaj hmo lawv noj. Kob Lawj Xeeb twb npaj tau hmo tiav tag ces Kob Lawj Xeeb niam thiab txiv mam li los pem Hmoob los. Tub ntsuag tsov thiab Paj Tsua Ntab nkawd thiaj li hais tub ua cas tsis pom nyab, nyab mus dab tsi lawm? Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias niam thiab txiv, twb yog nyab wb mus nram teb los ntshe tshav kub kub thiab nyab tsis tshua xis neej no nyab thiaj li pw ua ntej lawm xwb. Ces Kob Lawj Xeeb txawm los mus rau hmo tau rov qab mus tsa los niag poj liab tsis kam sawv los mus nrog lawv noj. Yog li tsaus ntuj nyob rau hmo ntawd, ob, thaum no niag poj liab los yog poj dab phim nyuj vais ntawd tsis nrog lawv noj hmo ces ua rau nws tshaib plab lauj, pw tsis tau. Twb lig los mus txog rau yav ib tag hmo dua ntawd, ces niag poj dab phim nyuj vais ntawd thiaj li txawm sawv los mus. Nws kuj tsis muaj cuab kav yuav los mus muab Kob Lawj Xeeb niam thiab txiv thiab nyob tsam ib pliag Kob Lawj Xeeb ho paub. Ces nws thiaj li tawm los mus rau sab nraum zoov, txawm los mus txog rau puag nram qab zog. Lub sij hawm ntawd mas Hmoob tej tsiaj txhu qaib npua ces Hmoob yeej tso pw lav tshav luas xwb. Ces niag poj dab phim nyuj vais ntawd txawm los mus tom kiag tau Hmoob ib tug npua, muab nqa ya plho rau puag tim hav zoov, coj mus lauj tej siab ntsws plab hnyuv noj tag, ces mam li rov los. Thaum lub sij hawm nws rov los ntawd ces nws tsis yog taug kev los xwb ho nws ya los, txawm ya plho los mus tsaws luas rau saum qaum tsev nrov rhuaj no, ces twb ua rau tub ntsuag tsov hnov dheev lawm. Ces zoo nkaus li tub ntsuag tsov txawm hnov muaj dab tsi los mus tsaws luas rau saum lawv lub qaum tsev ua rau qaum tsev saj zog. Ces tub ntsuag tsov kuj txawm mloog twj ywm seb ho yog dab tsi, ua cas txawm hnov dhia tib plhaw nrov pauj rau tom tag. Ces tub ntsuag tsov thiaj li sawv tsees los mus xauj seb yog dab tsi tiag. Thaum tub ntsuag tsov tawm plaws ntawm qhov rooj txag xwb ces zoo nkaus li twb pom khiav dub lus nkag plho rau tom Kob Lawj Xeeb txaj lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li xav zoj hais tias nyob tsam ib pliag yog tub sab los puas yog neeg phem. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li lauj zog nws rab ntaj taws kiag tau ib tug tswm ciab, nkag plho los mus xauj kiag rau tom Kob Lawj Xeeb txaj. Ua cas pom Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd pw tso tso zog xwb, xauj kiag rau qab txaj xam kiag rau ib puag ncig ntawd los tsis pom muaj dab tsi. Tub ntsuag tsov thiaj li rov xav zoj hais tias, Ab, zoo nkaus li kuv yeej pom khiav dub lus los mus rau tom no lawm tiag na, los yog hais tias kuv tsis ua zoo saib kuv ua qhov muag txaij xwb ne. Tub ntsuag tsov los mus xauj xauj tsis muaj dab tsi ces nws thiaj li mam rov qab los mus pw lawm. Ua cas kaj ntug los mus rau tag kis siab ntawd los tus nyab yeej tsis sawv los mus ua tshais. Paj Tsua Ntab twb sawv los mus ua tau tshais tiav tag rau tau tshais, los tus nyab pheej hais tias tsis xis neej tsis sawv los mus nrog lawv noj tshais li. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Kob Lawj Xeeb, koj tsis saib nyab mob qhov twg tiag na? Ua cas tag kis no los nyab sawv tsis tau los mus nrog peb noj tshais li thiab? Yog li yuav tau xauj na, yog nyab mob qhov twg los tham qhia rau wb thiab thiaj li paub nrhiav tshuaj rau. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv, kuv twb xuas tag kuj tsis kub qhov twg thiab. Kuv noog nws hais tias nws mob qhov twg no los nws kuj hais tias tsis mob thiab, tiam sis tsuas yog muaj ntsis nkees. Yog li ntawd peb kav tsij noj tso ib me pliag no kuv mam li npaj ib qho rau nws. Ces thaum no mas yeej ua rau tub ntsuag tsov xoom xaim lawm vim ib txwm tus nyab yeej tsis coj li no. Tus nyab no yog ib tug nquag heev, txawm yuav yog nws muaj mob kiag lawm los nws yeej tseem sawv los mus ua tshais ua hmo pub qaib pub npua. Yog li ua cas zaum no tus nyab ho yuav hais tias tsis mob qhov twg tiam sis pheej nkees nkees tsis xav sawv li. Ces yeej ua rau tub ntsuag tsov xoom xaim lawm tiam sis kuj tsis zoo los mus xauj los mus noog thiab. Yog li ces tom qab thaum noj tshais tag Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm mus ntes tau ib tug qaib coj los mus tua vom tau tib si nqa rau tom txaj lawm xwb. Ces rov qab tsaus ntuj los mus rau hmo ntawd, hnub no mas tus nyab yeej pw ib hnub tsis sawv. Yog li ces ua rau tub ntsuag tsov haj yam xoom xaim lauj, xav zoj hais tias yeej yuav tsum yog muaj xwm dab tsi tshwm sim tsis zoo rau kuv tus nyab li lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm ncaj qha los mus xyuas. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Me nyab, ua cas koj pheej tab pw xwb ua yog li ntawd koj mob qhov twg tiag? Tus nyab thiaj li txawm hais tias, Txiv, kuv tsis mob thiab os, tiam sis xyov ua cas zoo nkaus li kuv pheej nkees nkees es kuv thiaj pheej pw tsis xav sawv xwb. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Yog li ntawd no koj txhob xav li cas ces koj sab tes los kuv sim saib seb. Thaum no tus nyab ua tsis tau li cas nws thiaj li cev kiag nws sab tes rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li tuav nkaus thiab xuas zog tej me tes. Ua cas tus nyab cov me tes yuav mus ntoj txawv ua luaj. Tub ntsuag tsov tuav nkaus xuas zog thiab qi muag kiag xwb ces zoo nkaus li twb muaj ib tug neeg mas nrog tub ntsuag tsov sib tawm tsam, ua nws tub ntsuag tsov tej me tes taw ntawd mas tshee laim mos nyoos lawm thiab xwb. Tiam sis yeej tseem ua rau tub ntsuag tsov mloog tsis tau tau hais tias yog xwm txheej dab tsi tiag. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab ua twb zoo xuas. Ces thaum no tus poj liab los yog tus poj dab phim nyuj vais ntawd nws los txuj yeej loj heev, nws twb paub zoj lawm thiab. Nws thiaj li npo pa kiag thiab yoog kiag nws tus kheej xwb ces ua cas thaum no tub ntsuag tsov rov qab xuas zog, cov me tes ho tsis ntooj li puas tas lawm. Cov me tes ho ntooj li yog ib tug neeg tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi lawm thiab xwb. Ces tub ntsuag tsov los mus ua li cas los tus poj dab ntawd txuj hlob heev, nws yeej thaiv thiab npas tau tas, ua rau tub ntsuag tsov yeej tshoj ntsuam thiab ntsia tsis pom li hais tias nws yog neeg los yog dab tiag. Yog li thaum no los kuj tsaus ntuj lawm thiab ces tub ntsuag tsov thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Me tub, yog hais tias nyab tsis tshua xis neej no ces koj los tsis txhob ua dab ntub hlob hlob thiab, nyob tsam ib chim nyab mob qhov twg koj thiaj li yuav sawv tau los mus saib xyuas nyab na. Tso li lawm thiab ces koj niam wb yuav mus pw lawm. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li ncaj qha los mus rau tom txaj thiaj li ntxhi kiag rau Paj Tsua Ntab hais tias, Ub, koj niam, ua cas zoo nkaus li tus nyab no coj txawv heev, mas tsis paub xyov nws puas yuav yog wb tus nyab lawm na. Yog li ntawd hmo no pw los tsis txhob tso tsog zog, tso kuv yuav mus soj seb nws yog leej twg tiag. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txawm muab kiag nws rab ntaj los mus rau ncoo kiag rau qab hauv ncoo. Tub ntsuag tsov pw thiab mloog twb ywm yeej tsis tsaug zog li ntag, tos seb tsam ho yuav muaj suab sab dab tsi. Ces nyob li ntawm tus poj liab ntawd los nws yeej paub lawm hais tias tej zaum tub ntsuag tsov yeej yuav xoom xaim nws lawm. Yog li nyob rau hmo ntawd lig los mus tib tsam zog yuav ze rau yav ib tag hmo dua, ces tus poj liab thiaj li tshuab kiag khawv koob los mus mooj kiag Kob Lawj Xeeb. Txawm ua rau Kob Lawj Xeeb tso tso zog tas zog lawm, tus poj liab thiaj li rhais kiag rov qab los mus yog nws lub cev liab. Tib tug me ib ce mas plaub ntxhov nphoov ntxhib khuav ntsej muag, ces txoom tag qhov muag daj rhuv liab ploog nkaus dhos nkwb nkaus. Txawm sawv tsees los yog yuav los mus muab tub ntsuag tsov nkawd ob niam txiv ntxuav ntag. Txhawm rau qhov kom tub ntsuag tsov nkawd thiaj li yuav tsis paub hais tias nws yog leej twg. Thaum no ces nws thiaj li sawv tsees ncaj qha los mus rau tom tub ntsuag tsov nkawd txaj. Mas tub ntsuag tsov nkawd chav txaj ces nkawd kuj tsis tau ua qhov rooj rau, tsuas yog muab ib daim nyuag ntaub coj los mus kab seeb rau thiab xwb. Thaum no tus poj liab nkag plho rau hauv saib zoj, ces zoo nkaus li tub ntsuag tsov nkawd mas niam tso tso zog tas zog li lawm. Tus poj liab thiaj li txawm los mus muab tub ntsuag tsov nkawd hnia ntsuj nrhiv nram ko taw nto plaws rau pem taub hau, thiab txawm ntxi kaus nyas yuav muab tub ntsuag tsov tom ua ntej ntag. Tam sim ntawd tub ntsuag tsov thiaj li tib tsaug taw teb tus poj liab nrov kig koog rau tim ib ce kaum tsev ua nws nyooj nrov ib awg tid tuaj. Tub ntsuag tsov thiaj li sawv tsees thau hlo tau nws rab ntaj pem hauv ncoo los. Tus poj liab thiaj li dhia tib plhaw xuas nws ob sab tes khawb thiab npua tid rov qab tuaj rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li xuas nws rab ntaj los mus txiav xa teb ntawm tus poj liab ib phab ntsej muag los mus rau ib phab xub pwg, ua nws ntshav ri sua. Tus poj liab thiaj li quaj ib suab nrov nrov vau hlo rov qab. Tub ntsuag tsov sa lam tsa hlo nws rab ntaj rov qab los mus xwb ces pom tus poj liab tib plhaw rau saum yees thab, tib plhaw rau saum ru tsev ces ploj ntais rau sab nraud lawm. Thaum no Paj Tsua Ntab thiaj li sawv tsees los thiab tias, Koj txiv, yog muaj dab tsi? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Kuv twb kom koj txhob tso tso zog no ne, koj tso zog dhau lawm. Poj dab liab twb yuav los mus muab wb tom tiag, tiam sis kuv xuas ntaj tua raug nws ua rau nws raug mob thiab khiav lawm. Yog li ntawd koj cia li sawv mus tsa me tub Kob Lawj Xeeb tso, kuv yuav raws niag poj liab ntawd qab nawb. Ces tub ntsuag tsov cia li dhia rhees tawm plaws mus lawm. Thaum no tus poj liab ntawd raug mob sab lawm thiab ces nws tawm plaws rau sab nraum zoov xwb ces nws cia li dhia ncaj qha rau puag tim ntug zos lawm ua rau aub mas tom nqaj tos. Tub ntsuag tsov thiaj li tso plhuav ib txwm nyuj tooj liab ya plho lawv qab lawm thiab. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li ceev nrooj taug qab tuaj mus. Tub ntsuag tsov tuaj mus txog rau tim hav zoov, ces twb pom nws txwm nyuj tooj liab ya nrov fwj rau pem kwj ha los. Ob tug me tsw nyoos ntxiag ho lo ntshav liab ploog. Tub ntsuag tsov thiaj li ntes kiag tau nws txwm nyuj tooj liab rov qab coj los mus cia kiag rau hauv hnab. Tub ntsuag tsov thiaj li taug hav ntawd ncaj qha los mus txog ntua rau pem lub hauv paus toov laj loj loj tas zog. Ua cas saib ces niag poj liab twb mus tuag tib tug khwb rwg nris rau pem lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm xuas ko taw tib tsaug taw ua rau niag poj liab ntxeev hlo rau sab tod. Saib ces tub ntsuag tsov ob tug nyuj tooj liab ya los mus muab niag poj dab liab ntawd nkaug thiab nraus ua rau tej me xub ntiag ib ce tes taw caj npab ntawd mas ntuag tas ntshav liab pes vog. Thaum no tub ntsuag tsov saib niag poj liab ntawd tuag lawm tiag lauj, ces tub ntsuag tsov thiaj li mam rov qab los mus rau tim zos. Tib lub sij hawm uas tus poj liab tuag kiag lawm xwb ces kuj ua rau Kob Lawj Xeeb hnov dheev los. Ua cas saib zoj rau ntawm nws ib sab ces nws niam zaum caws vos rau ntawd diaj thiab tsa nws. Kob Lawj Xeeb tig loo los mus xam ua cas tsis pom Paj Txiv Duaj nyob rau qhov twg li. Nyob rau hauv nws lub siab mas zoo nkaus li muaj ib txoj kev ntshai heev. Zoo nkaus li nws tus ntsuj tus plig yeej paub hais tias Paj Txiv Duaj ntsib kev phom sij lawm. Nws thiaj li ua ntsej muag tuag tas thiab tias, Kuv niam nyab ne. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Me tub, niam tseem yuav noog koj hais tias yog ua li cas rau nyab lawm tiag. Tus uas nrog koj nyob ntawd twb tsis yog nyab, yog ib niag poj dab liab lawm xwb. Tseem yuav los mus muab koj txiv wb tom. Yog li koj txiv thiaj li muab nws tua rau nws raug mob, koj txiv tseem raws nws qab rau puag tim hav zoov lawm. Thaum no ces ua rau Kob Lawj Xeeb mas txhawj xeeb txog Paj Txiv Duaj heev li lauj. Yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau Paj Txiv Duaj lawm tiag. Tib pliag zoj ces tub ntsuag tsov mam li rov loo los txog. Kob Lawj Xeeb thiaj li sawv tsees mus thiab hais tias, Kuv txiv, niam hais li ntawd ua yog li tus niag poj dab ntawd khiav dua twg lawm? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Me tub, kuv twb tso nyuj tooj liab mus muab niag poj dab phim nyuj vais ntawd nrau tuag rau puag tim hav zoov lawm. Yog ua cas koj tsis saib nyab kom zoo es muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nyab lawm? tus niag poj dab liab poj dab phim nyuj vais ntawd thiaj li yeej siv txhij ua nyab los mus nrog peb nyob li no. Thaum no Kob Lwj Xeeb mas nws twb zoo xav, ces ub ntshe tus poj dab phim nyuj vais ntawd los mus hloov tau Paj Txiv Luaj lub sij hawm thaum uas nkawd mus nram teb lawm lauj. Ces thaum no mas ua rau Kob Lwj Xeeb txhawj xeeb heev li, tsis paub xyov tus poj dab phim nyuj vais ntawd muab Paj Txiv Luaj tom noj lawm los xyov yog nws ua li cas rau Paj Txiv Luaj lawm. Xyov Paj Txiv Luaj tseem muaj txoj sia nyob los yog Paj Txiv Luaj twb tuag lawm lauj. Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, yeej yuav tsum yog hnub uas nyab wb mus nram teb nrad, es tus poj dab phim nyuj vais ntawd nws los mus hloov tau nyab lawm xwb xwb ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Me tub, koj los tsis txhob nyuaj nyuaj siab thiab, cia txiv mam li hlawv xyab saib seb nyab puas tseem muaj txoj sia nyob thiab nyab mus rau qhov twg lawm. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm muab kiag tau peb tswm xyab los. Tub ntsuag tsov thiaj li muab ntiv tes coj los mus ntsuas tsuag tsuag tag nrho nram tus ko no nto plaws rau pem lub hau, ho rov qab ntsuas tsuag tsuag pem los mus rau nram tus ko ua li ntawd peb lwm tag nrho xwb. Ces tub ntsuag tsov twb paub zoj hais tias Paj Txiv Duaj tseem tsis tau tuag. Tiam sis thaum no mas Paj Txiv Duaj mus deb heev lawm, mus deb ntawm lawv lub zos no ntshe twb yuav muaj li ib hnub kev lawm no na. Ces nyob li ntawm Paj Txiv Duaj mas thaum lub sij hawm tus poj dab phim nyuj vais nws los mus mooj tau Paj Txiv Duaj ntawd, ces Paj Txiv Duaj yeej tsis nco tom ntej tom qab, Paj Txiv Duaj cia li maub rau hav zoov hav tsuag mus lawm li, yeej tsis nco qab yuav tshaib plab, tsis nco qab yuav nqhis dej nqhis zaub nqhis mov. Paj Txiv Duaj twb mus tau ib hnub ib hmo rau puag tom qab, thaum uas tub ntsuag tsov twb muab tus poj dab phim nyuj vais ntawd tua tuag lawm, ces mam li ua rau cov khawv koob uas tus poj dab phim nyuj vais nws mooj Paj Txiv Duaj ntawd xam, ces Paj Txiv Duaj mam li rov qab meej pem. Ua cas tos Paj Txiv Duaj nco ces Paj Txiv Duaj twb nyob rau puag pem lub hav zoov loj li loj lawm xwb, tsis nco tom ntej tom qab, tsis paub xyov yog nws tuaj qhov twg tuaj rau thaj chaw ntawd thiab yog qhov ntawd nyob rau qhov twg lawm. Thaum no ces Paj Txiv Duaj tshaib plab los tshaib, nqhis dej los nqhis, yeej tsis muaj ib lub zog li lawm. Ho nws ob sab ko taw ces raug pov khawb pov dua, tuaj tsuj cag xyoob cag ntoo ua rau ko taw mas ntshav liab pes vog, mus tsis tau li lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd los yeej tsaus ntuj ib tsam lawm. Paj Txiv Duaj tsis paub yuav mus qhov twg, ces nws thiaj li txawm maub maub los mus khooj tau rau pem lub qab zeb. Nws los sab sab tas zog thiab los mus khooj rau pem ces ua cas nws txawm cia li tsaug zog looj hlias lawm. Thaum nws tsaug zog ntawd ces nws txawm ua ib tug npau suav, cia li pom nws txiv los mus hais rau nws hais tias, Me ntxhais, koj cia li sawv thiab tsis txhob nyob rau ntawm thaj chaw no lawm nawb, cia li rov qab mus tsev tam sim no. Nyob rau hauv tus npau suav ces nws txiv txawm cia li los mus tsa nws kom nws cia li sawv mus tsev tam sim ntawd. Ces ua cas txawm cia li ua rau Paj Txiv Duaj hnov dheev los, tseem yog ib tag hmo dua xwb, hav zoov ntsiag txiaj ntsiag to, tsis muaj ib lub suab sab suab kab suab ntsaum yuav quaj yuav nrov qhov twg tuaj. Ub, thaum no ces ua rau Paj Txiv Duaj tsis tau luag li lauj. Ntsia mus rau qhov twg los tsaus ntuj nti, hav zoov ntsiag to. Ces ua cas tib lub sij hawm ntawd kiag thiab xwb ntag, Paj Txiv Duaj txawm cia li hnov ib lub suab, lub suab ntawd mas zoo nkaus li yuav thooj suab neeg kuj tsis thooj, yuav thooj suab tsiaj kuj tsis thooj. Thawj suab pem hauv ntej mas cia li nrov xuav zoo li yog ib lub suab cua suab tuaj ntawd xwb, tiam sis suab nram qab mas zoo nkaus li ho yog ib lub suab tub hluas Hmoob seev yuj yees no na. Ces Paj Txiv Duaj twb zoo mloog zoj lub suab ntawd mas txawv heev li lauj, zoo li nrov hauv av nto plaws rau saum ntsis ntoo, thiab zoo nkaus li nrov rau ib cheeb tsam ib puag ncig, ncig Paj Txiv Duaj tsis deb tsis ze ntawd ntag. Ces thaum no ua rau Paj Txiv Duaj tsis tau luag lauj. Paj Txiv Duaj thiaj li txawm sawv tsees xam ntsig pes lees los tsis pom muaj leej twg, hav zoov tsaus ntuj nti. Ces Paj Txiv Duaj thiaj li tig loo khiav. Thaum no mas yeej tsis paub yuav khiav mus rau qhov twg li no na, ncaj twg ces mus ntawd lawm xwb. Ces Paj Txiv Duaj thiaj li tuam sa ntws khiav tav toj tav roob maub nrov rig ruag los mus ntag. Tiam sis thaum no ces zoo nkaus li muaj ib tug dab tsi cia li raws Paj Txiv Duaj qab nrov xuav los mus lawm thiab. Ub, ua rau Paj Txiv Duaj haj yam ntshai tshaj qub lauj, ib ke khiav ib ke tig rov qab los mus saib rau nram qub qab. Ces Paj Txiv Duaj txawm cia li khiav los mus txog rau ntawm ib phab pob zeb pob tsuas ntxhab ntxhab, Paj Txiv Duaj cia li los mus npleem taw ntog toj ntawd rau pem nram kwj ha, ces cia li ua rau nws tsis hnov lawm. Twb kaj ntug los mus rau tag kis tshiab, Paj Txiv Duaj mam hnov thiab xeev rov qab los. Ua cas nws maj mam rua muag saib, no nws ho yog pw rau puag tom ib lub qhov tsua. Lub qhov tsua ntawd mas nyob rau tom lub ncauj tawm, mas yog ib lub tsag dej, dej mas nrov zig zuag. Paj Txiv Duaj saib kiag rau ib cheeb tsam ntawm nws ib sab ntawd ua cas pom tej nyuag pob txha tsiaj, tseem muaj pob txha neeg thiab ua pawg ua lug dawb vog, ho lub qab tsuas ntawd mas tsw lwj tsw nyoos ntxiag xwb. Ub, Paj Txiv Duaj paub zoj hais tias yuav tsum yog muaj ib tug tsiaj dab tsi coj nws los rau ntawd li lawm lauj. Thaum no ces Paj Txiv Duaj txawm yuav sab yuav tshaib plab yuav mob nws ob sab ko taw npaum li cas los zoo nkaus li nws yeej tsis hnov li lawm. Nws thiaj li sawv tsees thiab tig loo khiav ib sab no txawm hnov nrov xuav rau tom qub qab los. Paj Txiv Duaj thiaj li tig loo rov qab los mus saib ces yog tib tug nab mas loj li loj, luaj nkaus cav txoob ntsuab tus me nplai ntxhib khuav. Tus nab ntawd ces twb yuav mus ua zaj tiag tiag li lawm, xyov nws twb nyob los mus tau pes tsawg txhiab xyoo lawm no na. Ces ua rau Paj Txiv Duaj ntshai heev li lauj, nws thiaj li txawm qw ib suab nrov nrov thiab tig loo khiav. Tam sim ntawd tus nab thiaj li xuas nws tus ko tw los mus nplawm tib teb rau ntawm lub qhov tsua ntawd ua nws av deeg daws. Paj Txiv Duaj thiaj li ntog vau nrov vij voog rov qab rau hauv av. Paj Txiv Duaj tig loo rov qab los mus saib ces tus nab twb nrov xuav hla dhau plaws nws rau sab tod los mus thaiv kiag rau lub ncauj qhov tsua sab tod lawm ntag. Thaum no ces Paj Txiv Duaj thiaj li thov lo lus thiab hais tias, Thov koj lauj, thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv es tso kuv mus thiab. Thaum no ces ua cas Paj Txiv Duaj nws ntshai ntshai nws nyo hau rau hauv lawm. Ces zoo nkaus li Paj Txiv Duaj hais li ntawd tas txawm ntsiag txiaj ntsiag to. Paj Txiv Duaj thiaj li maj mam tsa hau rov qab los mus saib no ua cas ho yog ib tug txiv neej yawg txawv txawv tas zog sawv rau ntawd lawm. Ces kuj rov qab ua rau Paj Txiv Duaj ceeb ib plhaw thiab. Paj Txiv Duaj thiaj li hais tias, Koj yog leej twg tiag? Thaum no tus txiv neej ntawd thiaj li teb rau Paj Txiv Duaj hais tias, Kuv lub npe hu ua Tau Kis no. Tus muam, koj tsis txhob ceeb thiab txhob ntshai kuv, kuv yeej yuav tsis ua li cas rau koj li. Paj Txiv Duaj thiaj li rov hais tias, Yog koj xav tau dab tsi tiag, koj thiaj li coj kuv los mus rau ntawm no. Thov koj xa kuv rov qab thiab, vim kuv yog neeg muaj txij muaj nkawm lawm. Tau Kis thiaj li hais tias, Kuv puas xeeb coj koj los rau ntawm no lawm, yog li kuv yeej yuav tsis tso koj rov qab. Koj yuav tsum nrog kuv nyob rau ntawm no xwb mas thiaj li tag. Ob, txawm thaum no Paj Txiv Duaj yuav hais li cas los tus dab nab ntawd yeej tsis tseev, tsis tso Paj Txiv Duaj rov qab li lauj. Ces Paj Txiv Duaj los yog ib tug poj niam xwb, nws yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tau li cas rau tus dab nab ntawd. Thiab nyob rau ntawm lub qhov tsua dej ntawd los yog ib lub tsag dej xwb, tus dej tsaws tsag tsaws ntxhee dawb paug rau puag saud los mus. Ces li cas los ntshe Paj Txiv Duaj yeej yuav khiav tsis tau tawm ntawm thaj chaw no li thiab. Yog li thaum no ces Paj Txiv Duaj tsuas tau qhov thov dab xeeb teb xeeb chaw, thov dab vaj dab tsev dab niam dab txiv los mus pab lawm xwb, seb kob lawj xeeb ho puas yuav raws qab tuaj nrhiav tau Paj Txiv Duaj. Mas hais txog li ntawm peb Hmoob yav ntuj thaum ub lawv yeej tsis yog ib co neeg dog dig, thiab yeej yog ib haiv neeg uas muaj zoo khawv koob txuj ci heev li. Lub sij hawm no tub ntsuag tsov txheev khawv koob saib xwb, ces nws yeej paub hais tias Paj Txiv Duaj nyob rau lub roob lub hav twg lawm. Cov khawv koob no niaj hnub nim no los peb Hmoob yeej tseem khaws tau. Li thaum nej muaj ib tug tsiaj ib tug txhu ploj thiab pawv lawm, nej mus thov kom cov txiv neeb txiv yaig txiv plig uas txawj khawv koob lawv pab saib rau nej. Lawv tuaj yeem yuav paub hais tias nej tus tsiaj tus txhu ntawd mus ploj mus pawv los yog mus tuag rau lub roob lub hav twg lawm. Yog li tub ntsuag tsov cov khawv koob no yog ib co uas leej heev. Tub ntsuag tsov los mus saib tag nrho xwb ces nws yeej paub hais tias Paj Txiv Duaj nyob rau lub roob los yog lub hav twg lawm. Ces kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd, tub ntsuag tsov nrog rau Kob Lawj Xeeb thiab Vaj Ncuab lawv peb kwv tij txiv tub thiaj li ntim su zias maj nroos tuaj mus nrhiav Paj Txiv Duaj. Lawv rau siab ntso ncaj qha tuaj mus rau thaj chaw ntawd. Lawv tuaj mus lawm ib hnub twb yuav tsaus ntuj. Thaum no ces lawv txawm tuaj mus txog rau ntawm qhov uas thaum Paj Txiv Duaj nws feeb meej es nws los mus nkaum rau ntawm lub qab zeb ntag. ua cas Kob Lwj Xeeb txawm los mus pom Paj Txiv Duaj ib daim tw siv tu rau ntawd, khuam rau ntawm ib tsob nroj. Kob Lwj Xeeb los mus muab kiag tau coj los mus saib, nws nco tau hais tias daim tw siv ntawd yog Paj Txiv Duaj de lawm. Thaum lub sij hawm no ua rau Kob Lwj Xeeb haj yam txhawj xeeb txog Paj Txiv Duaj, thiab paub hais tias lawv tuaj txog tuaj ze qhov chaw Paj Txiv Duaj nyob lawm, thiaj li rov qab kom tub ntsuag tsov saib, seb Paj Txiv Duaj tseem muaj txoj sia nyob los yog tuag lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li phua kiag tau ib txoj ncau, muab coj los mus dam tsuag tsuag saib. Thaum no tub ntsuag tsov saib zoj Paj Txiv Duaj tseem muaj txoj sia nyob, thiab raws li tub ntsuag tsov saib yog Paj Txiv Duaj nyob rau tim lub qab tsuas lawm. Dhau plaws thaj chaw ntawd los mus ces tub ntsuag tsov nrog rau Kob Lwj Xeeb lawv thiaj li tsa suab hlo hu, hu seb Paj Txiv Duaj puas yuav hnov puas yuav teb qhov twg tuaj. Lawv ib ke hu ib ke nce lub roob ntawd los mus rau lub hav zoov loj sab nraum ub, seb ho puas yuav muaj qab zeb qab tsuas qhov zeb qhov cav. Thaum lawv nce nto plaws rau saum roob ces saib kiag rau nram kwj ha muaj ib tug dej loj nyob rau nrad. Ntxim li nyob rau nrad yuav muaj ib lub tsag zeb ntag, hnov dej poob tsag mas nrov zij zuag. Tub ntsuag tsov lawv thiaj li hais tias cia peb sim nqis mus rau nram tus dej nrad seb, nrad thiaj li ntxim yuav muaj qhov zeb qhov tsuas xwb. Thaum no los lawv kuj ib ke mus ib ke hu. Yog li thaum lawv los mus ze zuj zus rau nram tus dej, ces twb ua rau tus nab no hnov thiab paub hais tias muaj neeg tuaj ze lawm. Tus nab thiaj li rov qab ua khawv koob los mus mooj kiag Paj Txiv Duaj, ces txawm cia li ua rau Paj Txiv Duaj tsaug zog looj hlias lawm. Tus nab thiaj li nrov xuav tawm plaws tim lub qhov tsua los yog lub tsag dej tid los mus. Thaum no tus nab ntawd saib zoj rau pem ntav roob, ces ua cas txawm pom peb tug txiv neej yawg Hmoob nqa riam nqa phom ev ntaj txhij vog tuaj txog rau pem, thiab mloog lawv lub suab hu ces yog lawv tseem tab tom hu tus poj niam uas tus nab muab coj los mus zais rau tim qhov tsua lawm ntag. Thaum no tus nab thiaj li ua ntsej muag hnyav zog thiab xav zoj hais tias, kuv yeej yuav tsis cia kom nej tuaj coj tau Paj Txiv Duaj rov qab li, thiab nej peb tug nyuag ko, nej muaj tsab peev xwm diam tuaj txog rau kuv teb kuv chaw lawm, mas nej tsuas muaj taw tuaj xwb, nej yeej yuav tsis muaj taw rov. Thaum no ces tus nab ntawd thiaj li txheev tsuag tsuag khawv koob. Ua cas thaum tub ntsuag tsov lawv txog rau saum ncov roob, mas tshav ntuj nrig qab ntuj huv si qab ntuj xiav lus, duab tshav ntuj ci ntua rau puag tim npoo roob tuaj. Ua cas tam sim ntawd ces txawm cia li ua rau cua hlob hlob zoo li ntuj yuav los nag. Ces ub ntshe ntuj yuav los nag tiag lauj. Ces lawv los yeej tseem ib ke mus ib ke nrhiav Paj Txiv Duaj. Lawv los mus ze zuj zus rau nram ntug dej ces ua cas thaum no ntuj cia li los nag kiag lawm. Ces ub ntuj los nag lawm ntshe lawv yuav ntub nag lauj. Lawv thiaj li saib zoj rau pem ib sab ntug dej pem no, ua cas txawm muaj ib lub qab tsuas khoob dub nciab rau tod. Ces Vaj Ncuab thiaj li hais kiag rau Kob Lwj Xeeb thiab tub ntsuag tsov nkawd hais tias tsuag tsuag los nag loj heev lawm, nyob tsam ib pliag kuv rab phom ntub nag, yog li peb los mus nkaum nag ua ntej rau tom lub qab tsuas tod tso. Vaj Ncuab txawm cia li khiav ncaj qha ua ntej lawm. Tub ntsuag tsov thiab Kob Lwj Xeeb nkawd saib zoj Vaj Ncuab mus lawm ces nkawd thiaj lawv loo qab. Tiam sis ua cas thaum los mus ze zuj zus tub ntsuag tsov saib ub ua cas lub qab tsuas ntawd txawv ua luaj. Lub qab tsuas ntawd mas ua nreej niab, ho zoo nkaus li ua twb zoo ntsia ces nplai dhos nkwb nkaus xwb. Tub ntsuag tsov tsa loo hau rov qab los mus saib kiag rau saum lub ntuj, ua cas txij kiag ib cheeb tsam lawv nyob ntawd mas ntuj dub nciab tiam sis dhau plaws ib cheeb tsam ntawd rau tom tej pem tej mas qab ntuj ntsa paug. Ub, tub ntsuag tsov paub zoj lawm hais tias qhov ntuj los nag no yuav tsum yog dab nab dab zaj tej khawv koob txuj ci xwb lauj. Ntshe lub qab tsuas tid yuav tsis yog qab tsuas. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li tsa suab hlo hu Vaj Ncuab, ces Vaj Ncuab twb khiav los mus txog ntua rau ntawm ncauj qhov tsua lawm. Vaj Ncuab thiaj li tig loo rov qab los mus. Tub ntsuag tsov thiaj li ua tawv tawv hais tias kom cia li rov qab los tam sim no. Ces tib lub sij hawm ntawd xwb ua cas tub ntsuag tsov thiab Kob Lwj Xeeb nkawd saib, lub niag qhov tsua ntawd txawm cia li co ua zog koog. Vaj Ncuab txawm cia li hnov av deej daws ua pa nrov vwg rau tom ib sab tuaj. Vaj Ncuab tig loo los mus ces ua cas tsis yog lub niag qab tsua lawm, yog tib lub taub hau nab qhov ncauj mas rua ras, qhov muag hlaws hlo luaj nkaus nrig, ho kaus mas dhos nkwb nkaus xwb no na. Yog tus niag nab rua qhov ncauj loj loj rau ntawd kom tub ntsuag tsov lawv nkag los mus rau hauv ces tus nab yuav muab lawv nqos ciaj xwb. Tiam sis vim yog tub ntsuag tsov lawv paub ua ntej thiab cheem Vaj Ncuab lawm, ces tus nab saib zoj tej zaum lawv paub lawm, yog li tus nab thiaj li tig loo yuav los mus tawm tsam nrog lawv. Thaum no Vaj Ncuab saib zoj xwb ces tus nab twb ua qhov ncauj rua ras tib kaug tod tuaj lawm ntag. Vaj Ncuab los kuj yog ib tug neeg xov ceev thiab, nws thiaj li dhia tib plhaw kauv pem ntxees rau sab nrad lawm, tus nab los mus txais tib kaug tsis taus. Tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd ob txiv tub thiaj li thau hlo ntaj dhia rhees tom no tuaj mus. Tus nab thiaj li fiav si tus ka tw luaj nkaus li khub dub nrov fwj tod tuaj. Tub ntsuag tsov thiaj li xuas nws rab ntaj txiav tib teb tuaj mus ua rau tus nab ntawd lub ntsis tw tu nrho ib ya ntshe yuav ntev li ib dag. Poob thav rau ntawd tus ka tw tseem nti nti ntshav liab pes vog. Ces tus nab cia li quaj ib suab nrov zeb, khiav nrov xuav ua av qawj qees, nrov plog rau nram hav dej ua dej txawm lug dawb vog taug dej nqis hav rau puag nram ub lawm. Thaum no ces tub ntsuag tsov nkawd thiaj li mam los mus tsa kiag Vaj Ncuab thiab tias, Koj puas li cas? Vaj Ncuab ces ua ntsej muag tuag tas. Ub, tsis tau keev pom dua ib tug niag nab yuav loj npaum li ntawd. Tus ka tw nab mas tseem luaj nkaus lub khub dub ho nplai ntxhib khuav txaij zees xwb ntag. Thiab tsis tas li los ua cas tub ntsuag tsov rab ntaj yuav mus ntse tag npaum. Tib ntag tuaj mus xwb muaj tsab peev xwm ua rau tus ka tw nab ntawd tu nrho npaum nkaus li koj txiav kav tsawb liab xwb. Thaum no ces tus niag ka tw nab ntawd mas yeej tseem nti nti rau ntawd. Ces ua cas nag txawm cia li rov qab yau zus yau zus thiab nag cia li tu, ntuj cia li rov qab kaj. Ces thaum no tub ntsuag tsov lawv saib kiag rau pem toj ntshe yuav deb muaj li ib daim teb rau pem, mas pom tib lub tsag dej tsaws tsag tsaws ntxhee dawb paug. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Me tub, cia peb mus saib rau pem lub tsag ntxhee pem seb ho puas muaj qhov zeb qhov tsua. Raws li kuv saib mas nyab yuav nyob rau hauv ib lub qhov tsua lawm. Ces thaum no lawv thiaj li taug kiag sab ntug dej ntawd ncaj qha mus txog rau pem, mas lub tsag dej ntawd dej yeej tsaws tsag tsaws ntxhee siab thiab yeej hnov cua tuaj ntxiag tid tuaj. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv, neb nyob twj ywm ntawm ko tso kuv mam li mus xyuas rau tid seb ho puas muaj qhov tsua. Kob Lawj Xeeb thiaj li ua luam dej ncaj qha mus txog rau tid, nce kiag ib theem zeb rau saum toj saib no khoob tib lub qhov tsua dub lug rau puag tod. Ua cas ua twb zoo ntsia rau tod ces pom Paj Txiv Duaj pw tib tug xyab nqag rau tod tiag. Thaum no thiaj li ua rau Kob Lawj Xeeb zoo siab hlo, ces lawv thiaj li txawm mus coj tau Paj Txiv Duaj nrog lawv rov qab los mus tsev lawm. Thaum los mus txog rau tim tsev ces lawv thiaj li mam noog hais tias yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau Paj Txiv Duaj, es nws thiaj li tuaj mus tau deb tag npaum li ntawd rau puag tim lub hav zoov tid, uas yog tus nab ntawd coj Paj Txiv Duaj mus. Ces Paj Txiv Duaj thiaj li mam piav rau Kob Lawj Xeeb lawv hais tias lub sij hawm thaum Kob Lawj Xeeb nkawd los nram teb los txog rau pem luag teb, es Paj Txiv Duaj tsis nco qab nqa rab txuas, Kob Lawj Xeeb rov qab mus nqa txuas nram teb lawm. Ces ua cas txawm muaj ib tug poj niam taug kev pem tuaj, cia li tuaj nrog Paj Txiv Duaj tham, tuaj noog noog Paj Txiv Duaj tus kheej thiab lub neej tag. Ces Paj Txiv Duaj los yeej xav tias tej zaum nws yeej yog cov neeg nyob pem zos tuaj, tiam sis Paj Txiv Duaj tsis tau keev pom xwb. Thaum Paj Txiv Duaj qhia qhia txhua yam txhua tsav li nws noog tas ntawd rau tus poj niam ntawd ces ua cas tus poj niam ntawd txawm cia li ua ntsej muag hnyav zog, lub ntsej muag cia li rhais kiag tsis yog ntsej muag neeg, yog tib lub ntsej muag liab txoom tag, ntxi kaus nyas rau Paj Txiv Duaj. Thaum no Paj Txiv Duaj thiaj li qw ib suab thiab txav zog rau nram hav xwb ces tus poj dab liab ntawd twb los mus mooj kiag tau Paj Txiv Duaj, ua rau Paj Txiv Duaj yeej nco tsis tau dab tsi li lawm. Tos Paj Txiv Duaj rov qab nco tau ces Paj Txiv Duaj twb nyob rau paub tim ib lub hav zoov, nyob rau puag tim ib tug kwj ha lawm xwb. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd txawm cia li muaj tus nab loj loj ntawd los mus hem Paj Txiv Duaj, thiab cia li muab Paj Txiv Duaj coj los mus rau puag tim lub tsag dej lawm thiab. Paj Txiv Duaj txawm los mus piav quaj piav quaj li rau Kob Lawj Xeeb lawv. Thaum no mas yeej yog hais tias ua rau Paj Txiv Duaj los yeej tseem ntshai kawg nkaus li. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Ntsiag kiag tsis txhob quaj, kuv mam li muab qaib muab qe los mus hu koj plig. Kuv twb coj tau koj rov qab los lawm, kuv yeej yuav tsis pub kom leej twg ua tau li cas rau koj. Txawm nyob los muaj ib hnub ntawd ces tau muaj ob txiv tub Nplog coj tau peb tug Suav thauj ntaub thauj xov tuaj ua lag luam txog rau ntawm tub ntsuag tsov lawv lub zos. Tus yawg Thaub Nplog ntawd mas yog ib tug tswv zos nyob rau paub nram ib lub zos Nplog thiab. Nws los kuj paub txog tub ntsuag tsov zoo, ho tub ntsuag tsov los kuj paub txog nws zoo heev thiab, vim yog hais tias tub ntsuag tsov lawv yeej keev mus yuav ntsev, yuav tej nyuag khoom vaj khoom tsev khoom siv rau puag nram lub zos Nplog nrad los siv tas li. Ces tus yawg Thaub Nplog ntawd lub npe hu ua Phauj Nyas no, ho nws tus tub lub npe hu ua Koob Noib. Ob txiv tub Nplog no txawm coj tau peb tug Suav tuaj ua lag luam txog rau ntawm tub ntsuag tsov lawv lub zos thiab tseem yuav mus rau cov zos Hmoob uas yog nyob rau sab Mos Loob ntawd. Peb tug Suav ntawd ib tug lub npe hu ua Av Xob, ib tug lub npe hu ua Av Taus, ib tug lub npe hu ua Cium Feej. Yog li thaum lawv tuaj txog rau ntawm tub ntsuag tsov lawv lub zos tab tom yuav tsaus ntuj, ces Phauj Nyas thiaj li txawm coj peb tug Suav ntawd los mus thov chaw so rau ntawm tub ntsuag tsov tsev. Tsaus ntuj nyob rau hmo ntawd, Phauj Nyas thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Phauj Xiab, yog hais tias koj tsis ua dab tsi thiab koj kam no, koj kuj nrog kuv, wb coj peb tug Suav no mus ua lag luam nyob rau sab Mos Loob ntawd los pob. Vim yog hais tias sab Mos Loob ntawd los muaj nej cov Hmoob coob, kuv los kuv tsis paub lus Hmoob thiab tsis txawj nrog lawv tham. Tom qab thaum peb mus ua lag luam muag ntaub xov tas lawm, peb tug Suav no yuav muab cov paj ntsig uas tau los ntawd coj los mus faib kom sib npaug rau peb txhua tus uas mus ntawd no. Yog li koj cia li nrog kuv tso, wb coj peb tug Suav no mus ua lag luam rau sab Mos Loob ntawd xwb. Lub caij nyoog ntawd los kuj tab tom tub ntsuag tsov lawv muab tej qoob tej loo coj los mus cia tas rau hauv txhab ces tsis muaj dab tsi ua lawm thiab, tsuas yog nyob tos txog 30 ces npaj noj tsiab lawm xwb. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm hais rau Phauj Nyas hais tias, Ob, Phauj Nyas, kuv los laus lawm thiab ntshe yuav nrog nej mus tsis tau lawm, tiam sis cia kuv mam li noog kuv tus tub thiab tus kwv nkawd. Yog hais tias nkawd xyeej thiab no mam li kom nkawd nrog nej mus. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm mus hu Vaj Ncuab tuaj thiaj li hais rau Vaj Ncuab thiab Kob Lawj Xeeb nkawd hais tias, Phauj Nyas yuav kom kuv nrog Phauj Nyas coj peb tug Suav no mus ua lag luam nyob rau sab Mos Loob ntawd no, tiam sis kuv los laus lawm thiab ntshe yuav mus tsis tau kev deb lawm. Yog hais tias neb nyob xwb no ces neb kuj txawm nrog Phauj Nyas coj peb tug Suav no mus ua lag luam. Tej zaum nej mus ua lag luam los ces tab tom txog caij noj tsiab ntawd xwb thiaj li yuav tau nyiaj los mus siv yuav ntaub yuav xov, yuav tsoo tshiab rau poj niam me nyuam hnav. Tiam sis nyob li ntawm Vaj Ncuab no mas nws tus poj niam nyuam qhuav los mus so tau ob lub hlis txwm nkaus ntawd xwb ces me nyuam los tseem me me thiab. Vaj Ncuab los nws ho mus nyob nws lawm, ces ntshe Vaj Ncuab mus lawm yuav tsis muaj tus tu tsis muaj tus saib xyuas nws poj niam me nyuam ces nws kuj tsis kam mus. Ho nyob li ntawm Kob Lawj Xeeb no ces nkawd los ho tsis tau muaj me nyuam, tsis tas li ntawd los nkawd tseem nrog tub ntsuag tsov lawv nyob xwb. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Ua li ntawd los mas txiv, yog koj hais li thiab koj mus tsis tau lawm no los cia kuv mam li nrog Phauj Nyas lawv mus. Ces nyob rau hmo no Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm los mus npaj zoj zeeg nws tus kheej. Kaj ntug rau tag kis tshiab yav sawv ntxov ntawd Phauj Nyas thiab Koob Noib nkawd ob txiv tub kuj txawm coj peb tug Suav coj los mus ncig muag khoom ib nyuag lwm rau hauv tub ntsuag tsov lawv lub zos tag, ces lawv thiaj li txawm yuav sawv kev los mus rau sab Mos Loob ntawd. Vim lub sij hawm ntawd nyob rau sab Mos Loob mas yog ib lub nroog uas tseem muaj huab tais nyob, niam txiv laj mej pej xeem los coob heev. Ho cov Hmoob nrog rau cov pub thawj thiab cov los khiav los mus nyob coob coob rau ib cheeb tsam tsis deb tsis ze ntawd thiab, ces lawv thiaj li yuav tuaj mus ua lag luam rau sab teb chaws ntawd. Ua ntej thaum lawv yuav tuaj mus, tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Me tub, tam sim no koj yeej loj tuaj tiav txiv muaj cuab muaj yig tas lawm, tiam sis yuav mus qhov twg los ua zoo saib nawb, yus ib leeg nrog mab nrog suav mus xwb, tej yam zoo ua thiab tsim nyog ua los mam li ua. Ho yus saib zoj tej yam ntxim li yuav tsis zoo ua, ua ces yuav tau plaub tau ntug, yuav muaj xaiv muaj lus los tsis txhob ua txhob kov na. Es txiv tsis muaj dab tsi yuav muab rau koj, txiv muab tau lub kauj toog npab liab no thiab muab tau txiv lub paum tsawb no rau koj tau nqa mus ua luag xwb. Tub ntsuag tsov kuj txawm muab tau ib daim khaub hlab dawb dawb tag zog coj los mus qhwv nws lub kauj toog liab thiab qhwv lub pov haum tsawb cev rau Kob Lawj Xeeb. Ces Kob Lawj Xeeb lawv thiaj li tau sawv kev rau siab hlo los mus rau sab Mos Loob. Lawv mus tau ob hnub txwm nkaus rau paub tom qab no, thaum lawv twb mus txog rau puag pem tus ciam teb uas yuav ntxeev mus rau sab Mus Loob thiab yuav rov qab los mus rau sab Xais Nyab Npus Lis no lawm. Mas nyob rau ib cheeb tsam ntawd ces tseem yog hav zoov loj loj tas zog, tib co xyoob ntoo loj loj luaj phawv luaj kav tham liab thiab loj tshaj ntawd xwb, thiaj li tseem yog zoov txwj zoov laus tiag. Mas nyob rau hav zoov hav tsuag lub sij hawm ntawd yam uas sawv daws ntshai tshaj plaws ces ntshai ntxhw thiab ntshai tsov xwb na. Mas koj taug kev tuaj mus ces mus mus ib tsam mas yeej pom tej tug hneev tsov tsuaj av ntsaub nris rau hauv plawv kev ua koj ntej li lawm. Mus mus ib tsam mas yeej pom tej tug hneev ntxhw los mus hla kev tsuaj av khi rhe tshiab khi rau qab kev qaum kev li lawm. Ces thaum lawv mus txog rau ntawm lub roob uas yog tus ciam dej ciam av ciam teb ciam chaw uas yuav rov los mus rau sab Phoo Xas Lis, yuav mus rau sab Xais Nyab Npus Lis thiab ho yuav mus rau sab Mus Loob ntawd, ces lub sij hawm ntawd los tsaus ntuj lawm thiab yog li lawv thiaj li tau los mus muab chaw pw rau ntawm lub roob zoov. Ua cas lawv nyuam qhuav pw zoj los mus tib tsam tav caij li 9 moo tsaus ntuj ntawd xwb, ces txawm cia li los ib kob cua loj loj tas zog zoo li ntuj yuav los nag. Tiam sis lub caij ntawd mas yeej ze rau lub qab tshiab 30, ces ntuj yeej tsis los nag lawm. Tiam sis txawm los ib kob cua loj loj tas zog dhau plaws tib pliag zoj xwb, ces ua cas cia li hnov muaj ib pab ntxhw, ntxim li yog muaj dab tsi caum pab ntxhw ntawd mas quaj nrov zib zeb, tsuj xyoob tsuj ntoo tsuj nroj tsuj tsuag mas dam nrov nkij nkuaj khiav nrov pij poog av deeg daws ncaj qha pem laj roob los mus rau nram lawv lawm xwb ntag. Thaum no ces yeej ua rau Kob Lawj Xeeb nrog rau phauj Nyas thiab nws tus tub Koob los mus rau peb tug Suav ntawd ces tsis tau luag pw li lawm. Ces thaum no Kob Lawj Xeeb lawv mloog mas pab ntxhw ntawd ntshe ntxim yuav muaj coob txog li 10 tawm tus thiab yeej khiav los mus ze zuj zus rau nram Kob Lawj Xeeb lawv li lawm ntag. Tib lub sij hawm ntawd txawm muaj ib tug Suav thau kiag tau peb daim ntawv daj daj los luaj nkaus ib xib, thiab txawm muab kiag tau ib tug cwj mem coj los mus sau tsuag tsuag tau peb tug ntawv rau peb daim ntawv ntawd. Tus Suav ntawd thiaj li muab ib daim coj mus nplaum kiag rau pem lub xub ke uas cov ntxhw tseem tab tom khiav zom zaws pem los, ho muab ob daim coj los mus nplaum kiag ob sab ncig lawv tag nrho. Tam sim ntawd ces cov ntxhw txawm khiav nrov vij voog tsuj cov ntsuag xyoob ntsuag ntoo uas luaj tes taw caj npab luaj ncej puab luaj qauv caug, mas dam nrov nkij nkuaj los mus yuav txog rau ntawm lawv tiag tiag lauj. Tiam sis ua cas thaum los mus yuav txog rau ntawm tsob ntoo uas tus Suav muab daim ntawv coj mus nplaum rau ntawd, ces cuag nkaus li txawm muaj dab tsi los mus lawv los mus thaiv cov ntxhw ntawd lawm. Cov ntxhw ntawd thiaj li lug zog rau sab tom ntej ntshe yuav deb muaj li ob lub qua tsev, mas yeej hnov ua rau cov ntsuag xyoob ntsuag ntoo ces dam nrov nkij nkuaj ho tsuj av nrov pij poog ho quaj zom zaws xwb ntag. Cov ntxhw los mus lug zog dhau plaws lawv qhov chaw pw ntawd xwb ces txawm rov qab taug kiag caj qaum roob ntawd quaj zom zaws rau paub nram kwj ha lawm. Mas yeej yog hais tias ua rau Kob Lawj Xeeb lawv los yeej ceeb tag li thiab vim yog hais tias cov ntxhw ntawd los coob heev, thiab lub sij hawm ntawd los tsaus ntuj dhau lawm. Yog hais tias cov ntxhw cia li khiav ncaj qha tsau tsi los mus rau lawv xwb ces txawm cov ntxhw tsis los mus tsuj tsis los mus ntaus lawv los ntshe lawv tej ntaub tej xov, tej nyuj tej nees uas thauj nra ntawd ntshe lawv yeej yuav muab tsis laib, ces ntshe yeej ua rau lawv tej ntaub xov ntawd lwj ntsoog tas li. Ces thaum lawv mloog cov ntxhw khiav deb rau paub nram ub thiab twb rov qab ntsia txiaj ntsia to lawm, lawv sawv daws mam li rov los mus kho chaw pw. Tiam sis ua cas lawv los mus pw tib pliag zoj xwb, ces txawm hnov muaj ib lub suab tsov quaj laug laws taug laj roob raws pab ntxhw ntawd qab los yog raws pab ntxhw txoj lw rau paub pem laj roob los dua lawm thiab ntag. Ub, thaum lawv hnov dheev li no, mas lub suab tsov ntawd ces yeej nyooj laug laws los mus ze zuj zus rau ntawm lawv li lawm. Ces rov qab ua rau lawv tsis tau luag pw lauj, lawv thiaj li sawv zom zaws los mus zaum thiab rov qab tsij taws rau lub qhov cub, ua rau qhov cub cig ntsaj thuav tuaj. Ces thaum no tej zaum tus tsov ntawd yeej pom lawv thiab hnov lawv ntxhiab lawm. Ua cas tus tsov txawm cia li ntsiag zoj tib pliag, ces ho quaj quaj rau sab roob paub tom ub tuaj. Lub suab quaj mas quaj laus taws li nyuj nqov, quaj quaj rau sab tod ib pliag ua cas ntsiag zoj xwb, lawv mloog ces ho txawm sim rov qab quaj quaj rau sab puag tom no lawm. Ces ub, tus tsov ntawd mas yeej tsis los mus ua li cas rau lawv li, tiam sis txawm pheej los mus quaj ncig lawv, ces ua rau lawv los yeej tsis tau luag yuav pw li thiab. Yog li thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li ras dheev tau hais tias, Ub, puag ta peb noj hmo txawm cia li tsis nco qab ntov pob ntoo los yog hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw los mus nrog peb noj pov hwm pov yawm peb lawm. Yog li ntawd ua cas zoo li pheej muaj tej xwm txheej txawv txawv li no, cia kuv sim muab ib qho nyuag qub zaub qub mov coj los mus ntov pob ntoo seb. Kob Lawj Xeeb thiaj li rov qab mus muab kiag tau ib qho qub zaub qub mov los coj los mus tso kiag rau ntawm ib yav cav ntoo. Nws thiaj li hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw, tswv luaj tswv av, hu tej nyuag dab hav zoov ntawd kom los mus noj. Los mus noj nti mob nti ntsaj, nti xaiv nti lus, nti kev phem kev tsis zoo, nti suab riam suab phom, los mus pov hwm pov yawm lawv. Ua cas thaum Kob Lawj Xeeb los mus li ntawd tag twb tsis tau muaj ib nas this na, ces lawv mloog lub suab tsov uas pheej quaj quaj rau qab roob qab hav tuaj ncig lawv ntawd, txawm cia li quaj mus deb zuj zus rau paub nram kwj ha, ces cia li ntsiag lawm. Thiab hmo ntawd los lawv txawm cia li pw ib hmo ntsiag txiaj ntsiag to, tsis muaj suab sab dab tsi ntxiv li lawm thiab. Mas tej yam uas zoo li no tsis yog lam txwm hais los yog lam tau lam ua, yeej yog peb Hmoob poj yawm txwv txoob, niam txiv pog yawg ib txwm ntseeg ib txheej rau ib txheej ib tis rau ib tis los mus lawm, hais tias lub sij hawm koj mus tsham zoov tsham tsuag los yog mus deb rau paub tim tej roob tej zoov lawm, koj yuav noj tshais noj su noj hmo los xij, koj yuav tsum nco ntsoov hu poj yawm txwv txoob, hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw los mus nrog koj noj, noj nti mob nti ntsaj nti xaiv nti lus, nti suab riam suab phom, nti kev phem kev tsis zoo. Mas txawm koj yuav mus qhov twg los thiaj li yuav mus dawb los huv. Qhov no yeej yog peb Hmoob ib txoj kev ntseeg uas yeej ntseeg ua ntu zus puag thaum ub los mus lawm. Ces kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd thaum lawv ua tau tshais tiav thiab yuav noj tshais, Kob Lawj Xeeb thiaj li rov qab los mus ntov pob ntoo dua. Phauj Nyas thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Ub, me tub, koj qhov koj ua ko mas leej kawg nkaus li na. Nag hmo ntawd yog koj tsis txhob los mus ua li ko, mas xyov peb yuav ua li cas peb thiaj li tau pw. Yog li koj yog tus txawj ces koj yuav tsum nco ntsoov ntov pob ntoo li ko tas li na. Tom qab thaum lawv noj tshais tag ces lawv thiaj li sawv kev los mus txuas ntxiv rau sab Mos Loob lawm. Yog li txawm nyob rau ntawm ib lub zos, lub zos ntawd lawv hu hais tias zos Tsua Mos Lwj no. Nyob rau pem qaum zos muaj ib lub roob ua av xyaw pob zeb pob tsuas tsis tsawv, koj yeej nce tau mus nto plaws rau paub saum lub hauv roob, yeej ua av sib xyaw pes daws rau puag saud li lawm. Mas nyob rau saum lub roob saud ces mos lwj coob coob tas zog. Yog li thaum cov kwv tij Hmoob los mus ua zos nyob ze rau ntawd, ces lawv tsis paub yuav muab lawv lub zos ntawd tis npe hu li cas, ces lawv txawm cia li muab lawv lub zos ntawd hu ua zos Tsua Mos Lwj no lawm. Yog li nyob rau hauv lub zos Tsua Mos Lwj no txawm muaj ib tug txiv tsev lub npe hu ua Nyiaj Pos, nws tus poj niam lub npe hluas nkauj hu ua Paj Nag. Paj Nag mas thaum ub nws muaj ib tug hluas nraug zoo zoo tas zog lub npe hu ua Tub Zeb no na. Thaum ub mas Paj Nag lawv tsis yog nyob rau ntawm lub zos Tsua Mos Lwj no thiab, lawv nyob lawv lub zos, ces Nyiaj Pos mam li yuav Paj Nag los mus nrog Nyiaj Pos nyob rau lub zos Tsua Mos Lwj lawm xwb. Ces thaum ub thaum tseem yog hluas nkauj mas Paj Nag yeej muaj ib tug hluas nraug zoo zoo tas zog lub npe hu ua Tub Zeb. Tub Zeb thiab Paj Nag nkawd yeej yog nraug koom zej nkauj koom zos, yeej sib hlub los mus tau ntau lub xyoo lawm. Tiam sis nyob li ntawm peb txiv neej no mas muaj tej tug ces siab yeej phem phem kawg nkaus thiab. Nws twb tham tau tus no zoo zoo lawm los nws mus tom ntej pom tus tshiab ces nws yeej tseem xav mus tham tus tshiab. Yog li ces los mus rau lub nyuag caij nyoog ntawd Tub Zeb txawm pheej caum nws cov phooj ywg mus tham hluas nkauj rau lub zos Hmoob sab nraum ub. Ces Tub Zeb txawm cia li mus pom ib tug hluas nkauj nyob rau sab nraud. Tub Zeb nyiam heev, nyiam tshaj Paj Nag, ces Tub Zeb txawm cia li mus tham tau tus hluas nkauj nraud lawm lauj. Lub sij hawm ntawd Tub Zeb yeej tsis pub Paj Nag paub li. Nws mus tham tus hluas nkauj nraud li ob peb hmos mas nws mam li rov qab tuaj rau ntawm Paj Nag ib nyuag hmo xwb. Paj Nag thiaj li hais tias, Tub Zeb, ua cas ntu no koj muaj ntsis coj txawv thiab ob peb hmo koj mam li tuaj cuag kuv ib hmo lawm xwb? Tsis yog koj mus tham tau tus hluas nkauj tshiab lawm los? Tub Zeb thiaj li hais tias, Tsis yog Paj Nag, twb yog lub caij no peb liaj teb ntau ntau thiab liaj teb fab fab tas zog, es peb tseem pheej mus ua teb lawm, kuv thiaj li tsis khoom tuaj saib koj xwb os. Tiam sis Paj Nag thiab Tub Zeb lawv yeej nyob koom zej koom zos, ib tug nyob qab zog ib tug nyob qaum zos xwb. Ces Paj Nag los yeej paub hais tias Tub Zeb lawv tej liaj teb yeej tsis ntau npaum cas. Hnub mus liaj mus teb yeej mus lawm, tiam sis hnub nyob los yeej nyob thiab xwb. Ces dhau qhov ntawd los mus Tub Zeb txawm cia li tuaj tsawg zuj zus lawm. Tiam sis ua cas thaum no Paj Nag mloog los zoo nkaus li nws lub cev txawm muaj ntsis txawv, txog hli los cev yeej tsis ntas li lawm. Ces Paj Nag los thiaj li txawm paub hais tias tej zaum Tub Zeb tuaj tham tham nws es nws cev xeeb tub lawm lauj. Yog li nyob rau ib hmo ntawd Tub Zeb txawm rov qab tuaj tham Paj Nag, ces Paj Nag thiaj li hais tias, Tub Zeb, tam sim no koj tuaj tham tham kuv, kuv cev xeeb tub lawm seb koj yuav hais li cas na. Yog koj yuav yuav kuv ces cia li coj kuv nrog koj mus hmo no kiag xwb. Nyob tsam ib pliag kuv plab me nyuam loj zuj zus tuaj kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub ces kuv yeej kawg tuag. Ob, thaum Tub Zeb hnov dheev li ntawd ces ua rau Tub Zeb ntshai heev li lauj. Vim yog hais tias tam sim no nws twb mus tham tau ib tug hluas nkauj tshiab uas nws nyiam tshaj Paj Nag lawm. Nws twb yuav npaj siab mus yuav nws tus hluas nkauj ntawd lawm xwb, tiam sis vim yog nws thiab Paj Nag nkawd sib tham zoo heev lawm, nws paub hais tias yog nws cia li tib teg mus yuav kiag nws tus hluas nkauj ntawd los mus ua poj niam ces ntshe Paj Nag yeej yuav tseg tsis tau nws thiab Paj Nag yeej yuav los mus thawj nws thiab. Ces nws thiaj li lam rov qab tuaj, ntev ntev ob peb hmo plaub tsib hmo lam rov qab tuaj ib zaug. Ua li ntawd kom hnub hmo dhau mus ntev seb Paj Nag ho puas yuav nrhiav tau ib tug hluas nraug tshiab seb Paj Nag puas yuav tseg tau nws xwb. Tiam sis thaum no Paj Nag tseem hais rau nws hais tias Paj Nag muaj nws me nyuam lawm thiab, yog li thiaj li tau ua rau nws ntshai heev. Tub Zeb thiaj li hais tias, Paj Nag, puas yog koj lam dag xwb los yog koj hais tiag? Thaum no ces Paj Nag yeej tuav rawv Tub Zeb npab ruaj ruaj khov khov tsis tso li lawm. Vim ntu no los Paj Nag yeej paub hais tias tej zaum Tub Zeb mus tham tau tus hluas nkauj tshiab lawm thiab, vim Tub Zeb coj txawv txawv rau nws lawm. Paj Nag thiaj li hais tias, Tub Zeb, kuv yeej ib txwm tsis dag koj, kuv yeej muaj koj me nyuam lawm tiag. Yog li ntawd hmo no koj cia li coj kuv nrog koj mus kom tau xwb nawb. Yog li Tub Zeb saib zoj Paj Nag yeej hais tiag thiab ua tiag lawm. Ub, tsis tau, tam sim no Tub Zeb twb mus tham tau tus hluas nkauj nyob lub zos sab tod mas Tub Zeb twb nyiam heev li lawm. Ho nyob li ntawm Paj Nag ces zoo nkaus li yog ib tug uas Tub Zeb twb dhuav dhuav ntxub ntxub tsis xav yuav lawm xwb. Ces Tub Zeb thiaj li txawm dag rau Paj Nag hais tias, Paj Nag, yog li ntawd no koj rub lub siab ntev tos, kuv rov mus npaj thiab mus hais qhia rau kuv niam kuv txiv kom nkawd paub ua ntej tso. Kuv yeej yuav tuaj yuav koj, tiam sis tos kom hli xiab tso mam li tuaj, thiaj li yog hnub hmo hli zoo rau wb. Ces thaum Tub Zeb dag dag li rau Paj Nag txawm ua rau Paj Nag zoo siab. Paj Nag thiaj li hais tias, Yog li ntawd mas koj tsis txhob dag kuv na. Hli xiab ces koj cia li tuaj coj kuv kom sai li sai tau xwb os. Txawm koj tsis tuaj los kuv yeej yuav los mus thawj koj rau pem nej tsev na. Ces Tub Zeb thiaj li ncaj qha rov qab los mus tsev lawm. Mas thaum no ces yeej ua rau Tub Zeb ntshai heev lauj. Tub Zeb ncaj qha rov los mus txog ces Tub Zeb thiaj li txawm los mus tham qhia kiag rau nws niam thiab nws txiv hais tias, tam sim no Tub Zeb mus tham tham, lawv tus ntxhais hu Paj Nag nyob rau nram qab zog nrad muaj me nyuam lawm. Tab sis Tub Zeb los twb muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm thiab Tub Zeb yeej yuav tsis kam yuav Paj Nag. Yog yuav yuav Paj Nag ces Tub Zeb xum tuag xwb. Kom Tub Zeb niam thiab txiv cia li pab Tub Zeb, li cas los Tub Zeb yeej tsis kam yuav Paj Nag li ntag. Tub Zeb txawm muab txoj kev tuag coj los mus lwv lawm. Ces ua rau Tub Zeb niam thiab txiv los kuj ntshai thiab. Tsis tas li ntawd los lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg muaj nyiaj heev. Tub Zeb txiv thiaj li hais tias, Me tub, tej no teeb meem me me xwb, koj tsis txhob hais li ko. Cia kaj ntug tag kis txiv mam li mus sab laj rau hlob lawv seb peb yuav ua li cas. Yog koj yeej tsis kam yuav li no los kawg peb mus kho xwb las. Ces kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd thiaj li txawm sib tham sib sab laj noog Tub Zeb los Tub Zeb yeej hais tias nws tsis kam yuav. Yog yuav yuav Paj Nag ces nws xum tuag xwb. Yog li thaum no lawv thiaj li sib tham hais tias yog li ntawd ces kawg nqa nyiaj mus nrog Paj Nag niam thiab txiv sib tham es mus kho Paj Nag xwb lauj. Yog li tsaus ntuj nyob rau hmo ntawd ces Paj Nag txawm pom Tub Zeb txiv thiab Tub Zeb lawv ob peb tug kwv tij nqa dej nqa cawv ncaj qha tuaj rau nram Paj Nag lawv tsev lawm ntag. Thaum no ces Paj Nag twb zoo siab twj ywm hais tias tej zaum yuav tsum yog lawv yuav tuaj yuav Paj Nag li lawm. Ces Paj Nag twb los mus zaum twj ywm rau tim txaj mloog seb lawv yuav hais li cas lawm xwb. Tiam sis ua cas thaum lawv tuaj mus sib tham, Ces ho tsis yog lawv tuaj yuav Paj Nag rau Tub Zeb hos? Txawm yog Tub Zeb tsis kam yuav Paj Nag es lawv yuav tuaj kho Paj Nag xwb no lauj. Thaum no ces ua rau Paj Nag tu siab heev li, tsis quaj los kuj muaj ntws si. Ces lawv cia li muab sib tham tsuag tsuag tib tsam zoj xwb tham tiav hlo, muab kiag tau ib pob nyiaj tso nrov poog rau ntawm rooj rau Paj Nag niam thiab txiv xwb ces lawv rov qab tag nrho lawm. Thaum no Paj Nag quaj quaj tas zog ua tsis tau li cas. Paj Nag niam thiab txiv los tseem cem Paj Nag thiab hais tias, tsis txhob quaj quaj, niag tsis txim txiaj li ko tseem yuav txhawj quaj tus dab tsi thiab. Seb tsam no luag tsis yuav koj, luag nqa nyiaj tuaj kho koj lawm xwb, koj niam wb los wb tsis yuav koj thiab seb koj yuav mus nyob qhov twg na. Ces yeej ua rau Paj Nag tu siab heev li. Yeej xav ntsoov txog txoj kev tuag lawm xwb, tiam sis yuav mus tuag ob peb zaug los cas zoo nkaus li niam tuag tsis tau thiab. Ces tib lub caij nyoog ntawd thaum no mas Paj Nag plab me nyuam tseem me me, nyuam qhuav muaj ob hlis ntau xwb. Ces txawm tab tom tom thawj Nyiaj Pov tuaj ncig ua si yos hluas nkauj txog rau hauv lawv zos. Nyiaj Pov no mas nws ho yog ib tug yawg ntsuag lawm, twb yuav laus piv Paj Nag txiv, thiab tsis tas li ntawd los yog ib tug niag phem phem nraug xwb. Ces thaum no Nyiaj Pov tuaj pom Paj Nag ces txawm tuaj tham Paj Nag, ces Paj Nag thiaj li ua ib siab mus yuav Nyiaj Pov lawm. Los mus yuav Nyiaj Pov tau tsis pes tsawg lub hli xwb ces Paj Nag txawm los mus yug tau ib tug tub. Yog li thaum no txoj kev ntsim siab ntsim plawv yeej tsis ploj. Paj Nag chim chim siab tas zog qhov uas Tub Zeb tsis yuav Paj Nag. Ces Paj Nag thiaj li txhob txwm muab nws tus tub ntawd tis npe hu kiag tib yam nkaus Tub Zeb. Mas peb Hmoob yeej muaj ib lo lus los yog ib txoj kev ntseeg hais tias txiv thiab tub los yog niam thiab ntxhais tis tsis tau tib lub npe zoo ib yam. Yog tis tib lub npe zoo ib yam ces tub tsis tuag txiv yuav tsum tuag, ntxhais tsis tuag niam yuav tsum tuag. Yog li thaum no Paj Nag thiaj li muab nws tus tub ntawd tis npe hu ua Tub Zeb no li nws tus hluas nraug los yog li tus tub ntawd txiv no na. Ces lub sij hawm dhau los tau tsib lub xyoos tom qab, thaum ntawd mas Tub Zeb nws twb mus yuav nws tus hluas nkauj uas nyob lub zos sab nraum ub los ua nws tus poj niam, nkawd twb muaj peb tug me nyuam, ob tug tub ho ib tug ntxhais lawm. Tiam sis ua cas los mus rau xyoo ntawd ces Tub Zeb txawm muaj muaj mob tas zog. Ua neeb saib ua neeb kho thaum twg los txiv neeb txiv yaig yeej hais tias Tub Zeb li ntsuj huab ntsuj xyw, ces twb yeej mus xeeb thawj thiab ua tus neeg tshiab tas lawm, mas ntshe yuav tsis muaj txoj kev kho tau Tub Zeb lauj. Yog yuav kom Tub Zeb zoo no ces tus neeg sab tod yuav tsum tuag xwb. Ces ua cas nyob rau xyoo ntawd Tub Zeb mob mob ces Tub Zeb txawm cia li tuag lawm. Ho nyob li ntawm Paj Nag, thaum no nws los mus yuav Nyiaj Pov ces nws twb los mus yug tau ob tug me nyuam lawm thiab, yog suav tus uas nws coj hauv plab los ces twb yog peb tug lawm. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd Nyiaj Pov tsis khoom, ces Paj Nag txawm yuav mus ua teb rau puag tim teb no, tiam sis ib leeg xwb tsis tshua tau luag ces nws txawm coj nws tus me tub uas yog nws muab tis npe hu ua Tub Zeb ntawd nrog nws mus. Lub sij hawm ntawd mas nws tus me tub Zeb twb muaj hnub nyoog 6 lub xyoo ntau lawm uas tab tom zoo coj ua luag no na. Mus txog tim teb ces nkawd txawm mus nthua pob kws tav su ces los mus noj su. Lub tsev teb mas lawv tsuas txhos ncej thiab vov saud xwb, plaub sab ntawd ces yeej tso las tshav luas. Ces ua cas thaum nkawd los mus noj su ntawd nkawd saib rau puag tom ntug teb, lub caij ntawd mas cov pob kws tab tom ntag yeev txij qhov tso txij duav no na. Saib rau tom ntug teb ces txawm pom ib tug txiv neej taug kev ceev nrooj tod tuaj. Paj Nag kuj txawm xav tias tej zaum ntshe yog Nyiaj Pov ho. Ntshe yog Nyiaj Pov mus hauj lwm los lawm, Nyiaj Pov lawv qab tuaj pab nkawd ua teb los yog ua cas. Paj Nag thiaj li txawm hais tias, Me tub Zeb, zoo li koj txiv tuaj tod lawm sub. Tiam sis tub Zeb ntsia no mas ua cas ho yog ib tug txawv txawv tas zog. Tus me yuav thooj neeg los tsis thooj, yuav thooj dab los tsis thooj. Taug kev tod tuaj mas tuaj tib tug tav zuj zas, plaub ntxhov phoov. Ces txawm ua rau tub Zeb ntshai. Tub Zeb thiaj li txav zog rau sab tom nws niam thiab hais tias, Niam, tus tod zoo nkaus twb tsis yog txiv sav. Tiam sis ua cas Paj Nag ntsia mas zoo nkaus li yeej yog Nyiaj Pov li lawm. Paj Nag thiaj li hais tias, Me tub, tsis yog koj txiv los mas, tej zaum yog koj txiv tuaj pab wb ua teb os. Ces thaum twb los mus txog ze uas koj yeej ntsia pom tseeb tseeb hais tias yog leej twg ntawd lawm, Ua cas Paj Nag ho rov qab tig los mus saib no txawm tsis yog Nyiaj Pom ho zoo nkaus li yog nws tus qub hluas nraug uas yog Tub Zeb ntawd no na. Thaum Paj Nag pom dheev li ntawd ces txawm ua rau Paj Nag lub siab poob nthav. Paj Nag mas yeej tsis tau paub hais tias nws tus qub hluas nraug yog Tub Zeb ntawd twb yeej tuag mus lawm, tiam sis ua cas txawm ua rau nws lub siab poob nthav, thiab xav zoj hais tias, ab, puag ta zoo nkaus twb yog Nyiaj Pom sav, cas tsam no zoo li ho yog Tub Zeb lawm, es Tub Zeb ho tuaj dab tsi txog rau ntawd thiab? Ces thaum Paj Nag xav zoj tau li no, ces ua cas Tub Zeb txawm cia li nres kiag rau tod, ntsia ntsia tuaj rau Paj Nag nkawd. Ces thaum no Paj Nag tus me tub nyob rau tom nws dab qaum ho ntsia tuaj mus, mas ua cas tus niag sawv rau tom plawv teb tod ces tib tug ntsej muag txaij zees, ntsej muag mas txoom tag, ho zoo nkaus li ntxi kaus nyas xam nuj nuav tod tuaj rau nkawd ob niam tub. Ces ua rau tus tub ntshai lauj. Tus tub txawm cia li zaum ntua rau sab nraum leej niam dab qaum, quaj las thiab tias, niam, niag tom koj yog a miv xwb. Paj Nag thiaj li tig loo los mus thiab tias, me tub, koj hais dab tsi li ko na? Thaum no ces tus tub yeej tsis tau luag yuav tsa hau los mus li lawm, nyo hau nris rau ntawm leej niam dab qaum thiab hais tias niag tod yog a miv. Thaum no Paj Nag ho mam tig rov qab los mus saib ua cas du lug xwb twb tsis pom Tub Zeb li lawm. Cua nplawm ntws nqis hav ua rau cov nplooj pob kws mas co laim txias. Ub, xam kiag rau ib cheeb tsam qab teb qaum teb ib puag ncig ntawd los ua cas yeej tsis pom Tub Zeb li lawm ntag. Mas cov pob kws ntawd yeej tsis tau siab. Cov pob kws ces tej qho zoo zoo txij qhov tso, tej qho tsis tshua zoo ces txij duav xwb. Yog muaj neeg nyob rau hauv ces koj yeej yuav tsum pom. Ces thaum no txawm ua rau Paj Nag ceeb kiag lawm thiab ntag. Ab, zoo li twb pom Tub Zeb tuaj txog rau ntawd, es cas nws txawm siv ploj thiab pawv dua twg lawm. Ces zoo nkaus li cia li ua rau leej niam xob xob ib ce, xob xob plaub hau, ho ua rau leej niam tsis tau luag li lawm thiab lauj. Ho tus tub los cia li ib ke quaj ib ke ntshai tsis kam nyob rau ntawm teb ntawd li lawm thiab, kom leej niam cia li coj nkawd tso mus tsev. Ces thaum no ua rau Paj Nag tsis tshua tau luag lawm thiab, yog li Paj Nag thiaj li yaws khaub yaws tsuag, ces nkawd thiaj li ev kawm thiab rov qab los mus tsev lawm. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd Nyiaj Pom los nrog lawv mus ua tshoob lawm, Nyiaj Pom tsis tau los. Ces lawv cov niam tub noj hmo tsuag tsuag tag nrho lawv los mus pw kiag xwb, ces zoo nkaus li txawm hnov aub tom tom tas zog. Aub mas tom chib laj qias rau qab vaj tsib taug, cuag nkaus li yeej muaj ib tug dab tsi mas los mus ze ze rau ntawm lawv lub tsev lawm, ua rau lawv cov niam tub mas yeej tsis tau luag yuav pw li. Ces ub, tsaus ntuj nyob rau hmo ntawd, Paj Nag txawm ua npau suav pom Tub Zeb los mus hais rau Paj Nag hais tias, Paj Nag, ua cas koj siab phem ua luaj li? Koj txhob txwm tua kuv xwb puas yog? Koj txhob xav hais tias koj tua kuv tuag lawm ntshe koj yuav tau lub zoo neej no na. Tam sim no kuv yuav ua neej nyob los ua tsis tsheej, yuav mus ua dab los ua tsis tau. Yog li ntawd kuv yeej yuav tsum los mus coj kom tau koj nrog kuv mus xwb mas thiaj li yuav tag. Ces kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd Paj Nag txawm cia li mob kiag lawm thiab lauj. Pw da lua rau saum lub txaj sawv tsis tau los muag tshais rau me nyuam noj li lawm ntag. Paj Nag thiaj li txawm hais rau Paj Nag tus me tub Zeb ntawd hais tias, Me tub, koj mus rau pem niam hlob lawv, yog niam hlob nyob no ces kom niam hlob tuaj kuv hais niam hlob no. Ces tus tub thiaj li txawm los mus qhib tau qhov rooj mus rau pem niam hlob lawv. Tus tub thiaj li txawm mus hais ib tug niam hlob pem tuaj. Thaum tus niam hlob tuaj txog, ces tus niam hlob thiaj li hais rau Paj Nag hais tias, Niam ntxawm, yog koj mob qhov twg es koj thiaj li tso me nyuam tuaj hais kuv li na? Paj Nag thiaj li hais tias, Niam hlob, zoo li tsis mob qhov twg thiab, tiam sis tag kis no zoo nkaus li kuv sab sab thiab nkees nkees sawv tsis tau li lawm. Es yog koj tuaj lawm no ces Nyiaj Pom los tsis nyob, Nyiaj Pom nrog lawv mus ua tshoob lawm thiab, es koj pab tuaj ib qho me ntsis tshais rau kuv cov me nyuam noj. Ces thaum no tus niam hlob ntawd thiaj li cev hlo tes los mus xuas kiag Paj Nag taub hau, ua cas Paj Nag kub kub tas zog. Tus niam hlob ntawd thiaj li hais tias, Ub, niam ntxawm, zoo nkaus li koj kub kub kawg sav, ntshe yog koj mob taub hau lawm. Yog li no cia kuv mam li los mus rauv taws ua ib qho mov rau koj cov me nyuam noj thiab hau ob lub qe los mus kav koj. Ces tus niam hlob ntawd thiaj li txawm los mus rauv taws thiab ua tshais. Tiam sis ua cas thaum no zoo nkaus li tus niam hlob txawm hnov tus niam ntxawm mas zoo nkaus li nrog leej twg sib cav sib ceg sib cab sib chua rau sab hauv txaj tuaj mas ua nrov ngij ngej xwb ntag. Qhov uas nws mloog tau ces tsuas mloog tau hais tias, Tsum na, kuv yeej tsis nrog koj mus, koj kav tsij mus koj xwb, kuv yeej tsis nrog koj mus li na. Ho zoo nkaus li yeej hnov ib lub suab txiv neej mas ua suab laus taws ploj loog ploj loog rau hauv txaj tuaj hais tias, Koj yuav tsum nrog kuv mus xwb, koj tsis nrog kuv mus mas yeej tsis tag li ntag. Ces thaum no txawm ua rau tus niam hlob ntawd ntshai lauj. Nws hnov nws ib ce xob vog xob vog pob qav kaws sawv zom zaws, ua cas yuav mus txawv tag npaum li, nyob rau hauv txaj twb tsis muaj leej twg lawm, es yog leej twg pheej tab nrog niam ntxawm sib cav sib ceg li ntawd. Thaum no tus niam hlob thiaj li maj mam ua ko taw sib sib los mus xauj seb yog leej twg. Tiam sis ua cas thaum los mus txog xauj ces tus niam ntxawm pw tib tug tsog tsog zog xwb. Ces zoo nkaus li ua rau tus niam hlob ntawd xob xob ib ce ho zoo nkaus li tsis tau luag kiag li. Ces tus niam hlob thiaj li txawm rov los mus rau pem tsev, los mus hais qhia nws tus txiv tag ces nkawd thiaj li rov tuaj saib seb yog tus niam ntxawm mob li cas tiag. Tiam sis ua cas thaum lawv tuaj txog ces txawm tsis pom tus niam ntxawm lawm. Sab hauv txaj ces du lug ho pom tus me tub uas yog tub Zeb ntawd tw tw riam rau ntawm qhov cub hais tias tseem yuav rauv taws. Ces tus niam hlob thiab tus txiv hlob thiaj li hais tias, Me tub Zeb, koj niam mus dab tsi lawm? Ua cas koj niam twb mob mob na ho tsis pom koj niam lawm? Ces tub Zeb thiaj li txawm hais tias, Twb yog kuv txiv nyuam qhuav los mus coj kuv niam mus lawm na. Ces thaum no ua rau tus niam hlob thiab tus txiv hlob los ceeb tag li thiab, vim nkawd yeej paub hais tias Nyiaj Pov nrog cov kwv tij mus ua tshoob rau Hmoob lub zos sab puag nraum ub lawm twb tsis tau los. Nkawd thiaj li hais tias, Tub Zeb, es koj txiv twb tsis tau los ne, koj txiv ho coj koj niam mus qhov twg? Tub Zeb hais tias, Kuv twb nyuam qhuav pom kuv txiv los mus coj kuv niam mus lawm a. Ces thaum no tus niam hlob thiab tus txiv hlob thiaj li tawm plaws nrhiav ntsig lees rau qab vaj tsib taug los yeej tsis pom tus niam ntxawm nyob rau qhov twg li lauj. Rau qhov Nyiaj Pov lub tsev ntawd no mas ho nyob rau puag tom ntug zos, hla dhau plaws Hmoob lub nyuag tsev rau sab tod xwb ces yog ntug zoov lawm. Ces thaum no tus niam hlob thiab txiv hlob thiaj li los mus noog yim Hmoob ntawd hais tias lawv puas nco qab pom nkawd tus niam ntxawm tuaj rau tom no thiab. Tus niam tsev hauv thiaj li hais tias, Ob, nyuam qhuav ib nyuag pliag no pom khiav ceev nrooj ntawd rau tom hav zoov lawm na, ntshe mus plob sab lawm pob, neb nrhiav nws ua dab tsi? Ces tus niam hlob thiab txiv hlob saib zoj tsis tau lauj, yeej yuav tsis yog tuaj mus plob sab li. Tub Zeb twb hais li ntawd thiab mas ntshe yuav tsum yog dab tsi los mus coj li lawm. Thaum no nkawd thiaj li ncaj qha los mus hais kiag cov neeg zej zog uas nyob rau hauv zos. Lawv cov kwv tij los tshuav 800 lawm thiab xwb, cov coob ces mus ua tshoob tas lawm tsis tau los. Thiaj li los mus thov tsuag tsuag cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lawv lub zos. Lub zos ntawd los tsuas muaj kaum tawm yim thiab xwb. Ces hais tau muaj li tsib rau tus txiv neej yawg Hmoob ntawd lawv thiaj li txawm nqa riam nqa phom tuaj mus nrhiav. Ua cas tuaj mus nrhiav nrhiav txog rau puag tim hav zoov no, txawm pom tus niam ntxawm nyob rau puag tim ib tsob niag qab ntoo si lav. Zaum tib pob rau tid mas luag hi hi ha ha zoo nkaus li nws yeej nrog ib tug neeg uas nyob rau ntawm ib sab tham. Tham tsis muaj qab tsis muaj hau, mas yeej luag nyuj nyav thiab qw tseej niag zaj. Ces thaum lawv tuaj mus txog ntua rau ntawd, mas zoo li ib cheeb tsam ntawd mas tsw nyoos ntxiag xwb. Ces lawv thiaj li txawm mus muab niag niam ntxawm no txhom thiab ntes kiag tau. Niag niam ntxawm no ces thaum ntawd ces zoo nkaus li yeej tsis meej pem, zoo li cov neeg npab neeg vwm lawm xwb. Lawv muab txhom tau ces thiaj li sib pab muab zij muab pus coj tau rov qab los mus rau tim zos. Ces thaum no tsis tau li lawm ntag, tso plhuav thaum twg ces yeej xawb kev khiav rau sab nraum zoov lawm xwb. Ces lawv thiaj li muab tau ib txoj niag hlua coj los mus khi cia rau hauv tsev. Ces Nyiaj Pov los nrog lawv mus ua tshoob lawm tsis tau los thiab kwv tij sawv daws tsis pom qab yuav ua li cas. Ces thiaj li txawm tso tau ob tug neeg mus caum Nyiaj Pov los. Mus tau ib hnub twb yuav tsaus ntuj ces mam li coj tau Nyiaj Pov los txog. Ces thaum no tus poj niam mas yeej npab npab vwm vwm, tej thaum ces yeej quaj laug laws ua tib tug ntshai ntshai hais tias tub Zeb los ntawd lawm mas tub Zeb yuav coj nws mus mas kom lawv pab nws. Yeej taw tes kiag rau ntawm lawv ib sab hais tias tub Zeb nyob ntawd. Lawv saib zog tsis pom muaj dab tsi, txawm siv taw tes kiag rau qab cub qaum cub kaum vaj kaum tsev tias khiav rau tid lawm thiab. Ho tej thaum ces ho tsa suab luag zoo nkaus li muaj ib tug neeg los mus thab los mus zes nws. Mas yeej yog hais tias ua rau Nyiaj Pov lawv los yeej ntshai tag zej tag zos li thiab. Ces thaum no lawv yeej nrhiav nrhiav neeb nrhiav yaig tas zog, Cov uas ho txawj khawv koob los yeej mus thov thov kom ho pab tuaj khi hlua rau thiab. Tiam sis txawm yuav ua neeb ua yaig npaum li cas los zoo nkaus li yeej tsis chwv tsis raug li. Ces Nyiaj Pov tus poj niam mob mob thiab npab npab vwm vwm li ntawd los mus tau peb hnub txwm nkaus tom qab xwb. Ces nyob rau ib tag kis ntawd sawv los ces Nyiaj Pov tus poj niam txawm cia li tuag lawm. Mas nyob li ntawm Nyiaj Pov tus poj niam no ces tej zaum nws tus qub hluas nraug los yog tub zeb ntawd yeej los mus hloov los mus coj tau lub sij hawm thaum uas khiav mus rau tim hav zoov es tus niam hlob thiab txiv hlob lawv mam li coj neeg mus nrhiav mus coj tau rov qab los ntawd lawm na. Tej zaum dab tsov yeej coj tau tus neeg los yog tus tiag mus lub sij hawm ntawd lawm. Tus uas lawv coj tau tim hav zoov rov qab los ces ntshe tsuas yog tus cuav los yog tus yees siv lawm xwb. Mas nyob li ntawm tus niam Nyiaj Pov los yog tus Paj Nag no thaum tsov los mus coj nws mus ntawd lawm, ces nws tseem coj ib lub xauv nyiaj me me rau ntawm caj dab no thiab coj lub kauj tooj npab liab rau ntawm sab tes. Yog li ces twb dhau los mus rau tom qab no, thaum uas Kob Lawj Xeeb nrog rau yawg Phoj Nyas thiab peb tug Suav tuaj mus ua lag luam es twb tuaj mus txog ze rau ntawm lub zos Tsua Mos Lwj, tsuas siv sij hawm mus thaj tsam li ib tav su kev xwb ces yeej txog rau tod lawm. Tiam sis Kob Lawj Xeeb lawv tuaj txog rau ntawm lub hav zoov ces tsaus ntuj lawm thiab, yog li lawv thiaj li yuav tau los mus so ib hmos rau ntawd tso tag kis mam li sawv ntxov mus rau tim lub zos Tsua Mos Lwj. Ces thaum lawv tuaj txog rau ntawd lawv thiaj li txawm muab cov nra txog muab cov nees tso los mus noj zaub rau ib cheeb tsam ntawd thiab. Ho lawv ces lawv txawm los mus npaj hmo noj thiab npaj chaw pw lawm. Ces cov nees yeej noj zaub tsis deb tiag, noj zaub rau ib cheeb tsam ob peb lub qua tsev rov qab los mus rau ntawm lawv thiab xwb. Ua cas tam sim ntawd ces txawm hnov lub suab tsov nrov mlaug no xwb ces ua rau cov nees mas quaj hee laws khiav nrov vij voog rau nram theem qis zog los mus rau tom lawv. Ho hnov nrov pig poog no rau tod xwb ces rov qab ntsiag txiaj lawm. Ces ua rau Kob Lawj Xeeb thiab lawv mas ceeb zom zaws, lawv thiaj li sawv nplawg ntia pem no thiab hais tias ntshe tsov los yog hma tom nees pob. Saib zoj thaum cov nees khiav zom zaws los ua cas ploj thiab pawv ib tug lawm. Ces ntshe tsov los yog hma tom lawm lauj. Lawv thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau nram qhov nees noj zaub saib ces pom hneev tsov ntsaub nris av khi rhe cia lawm xwb. Xauj kiag rau tom ntej ces pom tsov muab lawv niag nees luag ua nws khaub mas dam ua nqaj to rau puag tod lawm. Ces thaum no ua rau peb tug Suav npau taws lauj, peb tug Suav ntawd thiaj li txawm hais kiag rau Kob Lawj Xeeb hais tias lawv los twb muaj riam phom thiab kom lawv cia li rov qab mus tua kom tau niag tsov ntawd, rau qhov lub sij hawm ntawd mas cov tawv tsov los yeej muaj nqis heev thiab os. Ces Kob Lawj Xeeb lawv ua tsis tau li cas lawv thiaj li nqa kiag phom lawv liaj qab tuaj mus. Raws mus tsis deb li no na, deb li ob lub ntsis ntoo rau nram hav zog xwb ntag. Ces ua cas niag tsov txawm siv muab niag nees noj rau nrad lawm. Ces Kob Lawj Xeeb lawv mus pom dheev ces zoo nkaus li niag tsov ntawd los yeej tsis ntshai lawv li. Niag tsov tseem tab tom muab niag nees dua thiab mas yuav npaj muab niag nees noj tib tug qhov ncauj los ntshav liab vog. Kob Lawj Xeeb lawv mus pom dheev lawv nqa hlo phom rau ces niag tsov tseem tsa loo hau tuaj, nyooj laug laws thiab ua heev hlo nrad tuaj rau lawv xwb. Kob Lawj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob foob tib tsaug phom mus teb rau taub pliag. Ces ua rau niag tsov ntawd quaj ib suab nrov nrov dhia tib plhaw txij nkaus yees nthab nrov poog rau nram hav zog, huaj huaj cheej rau nrad xwb ces tuag kiag lawm. Ces thaum no Kob Lawj Xeeb lawv mam li ncaj qha mus txog tus tsov ntawd mas tseem yog ib tug tsis tau loj pes tsawg. Nws tom tus nees tsuas tab tom luag tau tus nees mus xwb. Ces thaum Kob Lawj Xeeb lawv los mus txog thiab ua twb zoo saib no ua cas niag tsov ntawd tseem twb tsis tau thooj tsov pes tsawg. Muaj tej qho ces tseem yog nqaij neeg twb tuaj plaub tsis tau thoob. Saib kiag rau ntawm lub caj dab coj ib lub xauv rau ntawd thiab saib kiag rau ntawm sab tes coj lub kauj toog npab liab rau ntawd thiab. Thaum no ob niag Suav thiaj li xuas ka taw los mus tib tsaug taw niag tsov ntxeev hlo rau sab tod, rov qab tib tsaug taw thawb kiag tod tuaj niag tsov ntxeev hlo rau sab tom no. Ces muaj ib niag Suav ntawd thiaj li khoov ntshis mus muab lub niag xauv nyiaj ntawm niag tsov caj dab daws kiag nqa hlo los. Muaj ib niag thiaj li khoov ntshis mus daws kiag tau lub niag kauj toog npab ntawm niag tsov sab tes los thiab. Thaum no Kob Lawj Xeeb saib zoj ua cas yog lub xauv nyiaj xauv Hmoob, lub kauj toog npab ntawd los yog Hmoob cov kauj toog npab liab thiab. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais rau ob tug Suav hais tias kom nkawd tsis txhob nqa mus tso, cia muab rau Kob Lawj Xeeb. Ces ob niag Suav ua tsis tau tes nkawd thiaj li txawm muab lub xauv thiab lub kauj toog liab ntawd cev rau Kob Lawj Xeeb lawm. Mas yeej paub meej tseeb hais tias tus tsov ntawd yog ib tug tsov neeg thiab yog tsov Hmoob, nyuam qhuav tuaj tsis ntev los muaj tsov xwb. Ces Kob Lawj Xeeb thiab niam pub lawv ua li cas rau niag tsov ntawd, Kob Lawj Xeeb cia li txiav tau ob daim nplooj kuj yem los mus tsuam los mus npog rau. Ces lawv cia li sib pab muab niag nees ntawd txo, ib leeg kwv ib ceg rov qab los mus ua noj rau pem chaw so pem no lawm xwb. Yog li ces twb kaj ntug los mus rau tag kis tshiab lawv mam li sawv ntxov los mus txog rau tom lub zos Tsua Mos Lwj ces tab tom tav su. Thaum no Kob Lawj Xeeb txawm muab lub niag xauv nyiaj thiab lub niag kauj toog npab ntawd khi txoj hlua los mus dai rau ntawm niag nees ib sab. Ces thaum mus txog rau tod ces kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws kuj txawm tuaj saib ntaub saib xov coob coob tas zog, tuaj tag zej tag zos li los yog. Ces Nyiaj Pov los kuj nyob rau hauv tsev xwb, nws hnov hais tias Mab Sua tuaj muag ntaub muag xov no ces nws kuj txawm tawm tuaj mus xyuas thiab. Ua cas thaum tuaj mus txog no ho muaj ib tug yog Hmoob. Ces Nyiaj Pov twb los mus nrog Kob Lawj Xeeb tham tham thiab hais tias Kob Lawj Xeeb yog leej twg nyob qhov twg tuaj. Kob Lawj Xeeb twb qhia qhia nws tus kheej rau Nyiaj Pov tag, Nyiaj Pov mam li los mus yuav tau ob daim ntaub thiab yuav rov qab. Tiam sis thaum no ho ib nyuag tig los mus saib rau ntawm niag nees ib sab no ua cas txawm pom muaj ib lub xauv thiab ib lub kauj toog npab dai rau ntawd. Nyiaj Pov thiaj li txav zog los mus saib ze ze no ub, lub kauj toog npab ntawd zoo li twb yog lub nws ntaus rau nws niag poj niam coj, ho lub xauv nyiaj ntawd los twb yog lub nws yuav rau nws niag poj niam coj thiab sav, ua cas ho nyob rau ntawd. Thaum no ces Nyiaj Pov thiaj li txawm noog Kob Lawj Xeeb hais tias, Tus me tub, ua cas koj ho tau lub xauv nyiaj thiab lub kauj toog npab no, yog koj muab qhov twg los? Ces Kob Lawj Xeeb los kuj txawm tsis zoo qhia rau Nyiaj Pov hais tias yog lawv tua ib niag tsov es lawv muab ntawm niag tsov los thiab. Kob Lawj Xeeb txawm cia li hais rau Nyiaj Pov hais tias, Ub, tus txiv ntxawm, peb tuaj txog rau puag tim hav zoov tim kwj deg tid, peb pom nyob tid peb khaws tau xwb. Uas yog li ntawd koj paub ob tus tswv ntawm lub xauv nyiaj thiab lub kauj toog npab ko thiab los? Thaum no ces Nyiaj Pov twb tsa suab hlo quaj lawm, ib ke quaj ib ke muab lub niag kauj toog npab thiab lub xauv nyiaj ntawd coj los mus plhws coj los mus hnia. Nyiaj Pov quaj quaj ib pliag ces Nyiaj Pov thiaj li hais tias, Me tub, lub xauv nyiaj thiab lub kauj toog npab no mas yog kuv poj niam li na. Tiam sis tsis paub xyov yog ua li cas koj hais tias nej tuaj khaws tau rau puag tim tog kev tim hav zoov tid no. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Tus txiv ntxawm, uas yog li ntawd koj tus poj niam ho ua li cas lawm? Ces Nyiaj Pov thiaj li mam hais tias, Kuv tus poj niam twb tuag tau muaj rau lub hli no lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li rov noog hais tias, Yog muaj teeb meem dab tsi ua cas koj tus poj niam ho tuag lawm? Ces Nyiaj Pov thiaj li mam piv piav tej xwm txheej uas tau tshwm sim ntawd rau Kob Lawj Xeeb mloog tas. Kob Lawj Xeeb los thiaj li txawm paub hais tias yog li ces tus niag maum tsov uas lawv muab tua tuag rau puag tim hav zoov tid yog Nyiaj Pov tus poj niam li lawm. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, yog li ntawd peb tsis paub tias yog koj li. Peb tuaj txog rau tim kev tid peb khaws tau tid xwb, yog hais tias yog koj tus poj niam li no ces cia kuv muab rov qab rau koj. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li rov qab muab rau Nyiaj Pov tag lawm. Yog li cov phooj ywg tsoom saib cov mloog txhua tus, tub ntsuag tsov ntu no kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Tom qab thaum peb sawv daws mloog tas, lo lus los yog lub ntsiab lus twg zoo peb kuj khaws ua kev paub kev kawm. Qhov twg tsis zoo los peb tsuas mloog laug lub sij hawm caij nyoog xwb, tsis pub kom raug rau ib leej twg. Es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li peb mam li rov qab los mus sib ntsib nyob rau hnub tshiab txuas ntxiv tom ntej no dua. Muaj lus ua tsaug ntau.